Чэбдик турук, сырдык санаа, күн ахсын аргыс буоллуннар, ырааҕы баҕарыҥ, ырааһы санааҥ диэн бу үтүө сардан күнү көрөөччүлэрбитигэр этэбит үтүө сарынан саҥа күн биэрии саха телевизорыгар бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Хас биирдии көрөөччүбүтүн уруйдуубут, айхаллыыбыт. Бүгүн нэдиэлэ күнэ сэрэдэ, сэтинньи 13 күнэ. Онон сэрэдэҕит сэргэхтик саҕаланнын диэн биһиги этэбит. Онтон бу Саха сиригэр үһүс сылын инновация күнэ бэлиэтэнэр. Манан иһиттэрэн бу эйгэҕэ үлэлиир дьону биһиги истиҥник ичрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Итиэннэ бүгүн биһиги киэн туттар улуу чулуу киһибит бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев төрөөбүтэ 87 сыла буолар. Биһиги биллэн турар олус күүскэ убаастыбыт, киэн туттабыт. Кини аатын Саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойду үрдүнэн үрдүктүк сыаналыыллар уонна бу курдук кини үлэлээбит билигин суолунан үлэлии-хамныы сылдьабыт уонна биллэн турар кини аата үйэлэргэ диэн этэбит. Ата Михаил Ефимович биллиилээх көлүөнэ тахсарын туһугар саха норуота сүрбэ биирис үйэҕэ дириҥ философията, киэҥник сайдан, тыла, култуурата устаан-урааннаан илдьэ сылдьарын уонна тарҕанарыгар туох баар күүһүн барытын уурбута, онто республика сайдыытын туһугар эмиэ олус аҕалыы кыһамньылаахтык баҕарара уонна үлэлээбитэ. Онтон кини аатыгар билигин дьэ аатын үйэтитиигэ үгүс элбэх үлэлэр ыытыллаллар. Ол туһунан бу үтүө сарда бүгүн эмиэ биһиги хайаан даҕаны кэпсэтиэхпит күндү доҕоттор. Оттон билигин халлааммыт туруга хайдаҕый Сахабыт сиригэр ол ону эһиэхэ сырдатабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска сүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 4 градус тымныы, илин эҥэр 30, күнүһүн сүрбэ 4, соҕуруу улуустарга сүрбэ 2, күнүһүн 13. Бүлүү бөлөх улуустарга 18, күнүһүн 13 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ, күнүһүн 19, Арҕаа улуустарга 15, күнүһүн 13 градус тымныы, Халаман диир улуустарга 4, күнүһүн 34 градус тымныы, Дьааҥыга 38, күнүһүн 36, хотугуларга улуустарга 30, күнүһүн сүрбэ 6 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 2 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 17-19 градус тымныы. Ити курдук оттон биллэрдик тымныйбыт, халыҥнык таҥнын диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр этэбит уонна баҕарабыт. Билигин салгыы тылы биир идэлээхпэр Татьяна Филипповаҕа биэрэбин, республика сүрүн сонуннара. Эфиргэ республика сонуннарын көрөҕүт, үтүө сырдынан. Быйылгы цифровой алмаз федеральный форум сүрүн тиэмэтэ регионнар бары салааларыгар сыыппараны киллэрии буолар. Онон икки күн устата сыыппара контенын сайыннарыы туһунан ыҥырылаах ыалдьыттар, спикердэр, модератордар түөрт көрүҥҥэ арахсан дьүүллэһэллэр. Чуолаан түргэн интернети ыраах сирдэргэ киллэрии, судаарыстыбаннай өҥөлөрү электроннай көрүҥҥэ уларытыы уонна да атын хайысхаларынан түөрт тахса тэрээһин ыытыллар. Санаттахха, Саха сирэ дойду үрдүнэн цифровой трансформацияҕа бастыҥнар истэригэр киирсэр. Биһиги олохпутугар, күннээх олохпутугар хөпкө сылааһы туттан, электричество туттаммыт суолларбытын, автобустарбытын үлэлииргэ барытыгар итиннэ цифровизация тыын боппуруоһа буолар. Куорат уулуссаларын ырдатааһынын уотун эмиэ цифровизация боппуруоһа бара турар. Ону тэҥҥэ биһиги билиҥҥи үлэбитигэр бу ЖКХ отрасльга күүскэ цифровизация боппуруоһун ыытачабыт. Инньэ гынан бу күннээҕи олохпутугар биһиги куораппыт олохтоохторо өссө үчүгэй олороллоругар биһиги бу цифровизацияны киллэриэх тустаахпыт. Бу бөдөҥ тэрээһинитинэн Саха сиригэр кибер түөкүннээһини утары үлэлиир киин арыллыыта буолла. Өрөспүүбүлүкэҕэ даанайдары харыстааһыны сыыппараҕа киллэрии үлэтэ инники күөҥҥэ турар. Ол иһин Саха сирэ Уһук Илиҥҥэ маннык киини арыйбыт бастакы субъект буолар. Бу тэрилтэ чааһынай да бөдөҥ да компаниялар докумуоннарын, систиэмэлэрин харыстыыр үлэни ыытыаҕа. Исписэлиистэр бэлиэтииллэринэн, билигин кибер түөкүннээһин төһө да киэҥник тарҕаннар, сорох тэрилтэ салайааччылара куттал суох буолуутугар сөптөөх болҕомтону уурбат. Ежедневно через наши серверы, через зарубежные серверы, вот вы сейчас видели на мониторе, и вот прямо сейчас мы разговариваем, идет DDoS-атаки, идут различные попытки взлома, подбора кодов. Для чего это делается? Во-первых, забираются персональные данные. данные, которые можно потом либо продать, либо, допустим, нанести какой-то вред. Да? И, конечно, было бы неправильно, там, создавая, скажем так, ресурсы, не создавать кибер, свои кибервойска, но в данном случае это первый маленький якутский киберотряд. Саха сирин үрдүнэн 2021 сылтан анал дьаһалынан нэһилиэнньэ уйулҕа өттүнэн бигэ туруктаах буолуутугар туһуламмыт үлэ көдьүүстээхтик салҕанар. Бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэтээҕи уйулҕа киинин үлэһиттэрэ оробуочай сырыылара саҕаланна. Манна Алдан, Нерюнгри, Аллараа Халыма, Өлүөхүмэ итиэннэ Бүлүү улуустара киирэллэр. Ол курдук Бүлүү куоратыгар икки күн устата тэрилтэ салайааччыларыгар, уйулҕа үөрэхтээхтэригэр, Үөрэх үлэһиттэригэр идэлээх исписэлиистэр семинар ыытыахтара. Ону сэргэ Иркутскай уобалаһыттан ыҥырыылаах психолог кыттыаҕа. Биһиэхэ Республиканскай психологическай центр сүүрбэ сылыгар аналлаах уонна регион для молодых программа чэрчитинэн бу салайааччыларга уонна психологтарга наһаа үчүгэй семинар буола турар. Бу семинар салайааччылар сатабылларын сайыннарар. Тренер буллаҕына Иркутскай куораттан Анна Козырева кэлэ сылдьар. Бу семинары олус сэргээтибит уонна холобур саҕаланыыта уже активностьтан саҕаланна диэххэ наада. Үчүгэй баҕайы, онуттан бу семинартан биһиги элбэҕи күүтэбит, эрэнэбит диэххэ. Дьокуускайга Лена киинэ театрыгар «Путь президента» диэн Саха сирин бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев туһунан документальнай киинэни көрдөрдүлэр. Режиссер Россия искусствотын үтүөлээх деятеля Никита Аржаков, сценарист Саха сирин народнай суруйааччыта Владимир Федоров, оператор Юрий Бережнев буолаллар. Киинэ биэһин үс мүнүүтэ устата көстөр. Михаил Николаев оҕо сааһа, олорбут олоҕо, ураты дьылҕата, өрөспүүбүлүкэни сатабыллаахтык салайыыта кэпсэнэр. Саҥа киинэ Михаил Николаев аатын үйэтитиигэ өссө биир кылаатынан буолар. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх таһарылаах күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аҕыс эпиргэ үлэлиибит. Бүгүн сэрэдэ улаата юрист сүбэтэ биһиги биэрибитигэр баар буолуоҕа. Эгэ өскө ыйытыылаах буоллаххытына, бу экран көстөр нүөмэргэ ыытыҥ, хоруйуҥ. Темабыт биһини бүгүн көҥүл, эһиги ыйытаҕыт, юрист хоруйдуур. Онтон эппиэти бу түһэсэрдэ хайаан даҕаны эһиэхэ тиксэриэхпит уонна булуохпут диэн этэбит уонна суруйаргытын, ыйытыыларгытын биһиги нүөмэрбитигэр күүтэбит. Онтон билигин сулустар сүбэлэрин көрүҥ, истиҥ, күҥҥүтүн турумнургутугар көмөлөһүө. Хой, сарсыарда түгэр дьоһуннаах быһаарыныы ылынарга тиэтэйимэ, күн устата санаан хаста эмэ уларыйан сөп. Бүгүн туохха барытыгар холкутук сыһыаннастаххына, кэккэ уустуктар бэйэлэрэ симэлийиэхтэрэ. Оҕус олус таһаарыылаах ситиһии көтөллөөх күн, сарсыардаттан сырдыгы эрэ ыраҥалан, кэрэни өйдөөн көрөр дьоҕуруҥ бүгүн туох эмэ уратыга сирдииһи. Игирэлэр тус сыалгын ситиһэр туһугар тугу да кэрэйбэккэ хамнанаҕын, арай үп-харчы өттүгэр болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, иэскэ баайыллыаххын сөп, чугас киһигин кытары бириэмэҕин атаарыыҥ, санааҕын көөнньүрдүө. Араак, бэйэҕэр эрэлиҥ күүһүрэн, дьон болҕомтотун тардыыһыгын, бу тус сылгын ситиһэргэр көмөлөөх буолсу. Төһөнөн дьон ортотугар сылдьаҕын, оччонон эйгэҥ кэҥээн иһэрин умнума. Хахай, харса суох буоларыҥ ирдэнэр, инникигэр сырдык саҕахтары арыйар түгэн үөскүөн сөп. Тас дойдуну кытары ситим олохтуурга киҥник хардыыларга табыгастаах күн. Чаҕылхай баҕа санааҕыттан аккаастаныма. Кыыс, күн саҥата ханна да ыксаабакка наҕыллык сылдьарыҥ ирдэнэр. Уугун хана утуй, сөбүлүүр аскын астан, бүгүн бэйэҥ туруккар, доруобуйаҕар болҕомтоҕун уурарыҥ оруннаах буолуоҕа. Ыйааһын, иккиттэн биири талар уустук сорук туруон сөп. Санаа баттыга оҥостубакка судургутук уонна түргэнник быһаарына охсоруҥ ордук. Скорпион эрдэ ылсыбатах дьыалаҕын оҥорор бэлиэ күнүммүт. Биллэн туран, билбэт хайысхаҕа аан бастакытын киирэр уустуктардаах, долгутуулаах буолуон сөп. Ол эрээри бу күн хаһан да хатыламмат уонна ураты. Охчут, бүгүн ситиһиэхтээх суруккун эрдэттэн былааннан, сэниэҕин, толкуйгун чопчу онно эрэ ыытарга кыһалын. Оҥорбут үлэҥ түмүгэ көстөрө эйигин кынаттыыр. Чубуку, Киһи санаатынан барыны бары кыайар, санаа күүһэ үрдүккэ көтүтэр, онон күннээҕи түбүктэн санааҕын сааһыланарга хайаан да быыс буоларыҥ ирдэнэр. Күрүлгэн, ыһыллыбыты хомуйар судургута суох, ол эрээри кыаллар, саҥа сибээһи олохтуур эбэтэр симэлийбити сөргүтэр түгэни мүччү тутума. Балыктар, өйгөр ыра санааҕын ойуулаан, оҥорон көрөр үчүгэйи түстээ, үтүө үтүөҕэ тардыһар, сарсыарда сибээһи салгыҥҥа сылдьар, үөрүйэҕи күннээҕи олоҕуҥ сорҕото оҥоһун. Күнү көрөсөрбүт тэттик онорбутун эһиэхэ кэпсиибит. Тоһаҥа чулбут чугаһаата. Маныхаттан қария тылаһар булуктаакыт, хорохтор эргээтин турарга пулу эрээри Қарияны эн турарыгын өскө хөбүлээбэт булакына кытайдар обургулар бу курдук ньыманы толкуйдаабыттар. Ураты тэрил. Эмиэ даҕаны кутталлаах диэн этиэххэ наада буолар. Ол эрэн хайдах үлэлиирий? Эргиэр, манна анал туохтар уонна ти проектор курдук тыгар эрээри холобура тула түгэр эн туруоххун сөп, туохха мэһэйдээбэккин. Дьиэ кыыллаах дьоҥҥо ордук үчүгэй диэбиттэр этэ эрээри, холобура ти пропеллергэ киирдэн биэрдэхтэринэ куһаҕан проекция курдук диэн этиэххэ сөп. Оттон шимпанзены үчүгэйдик көрдөххө, көрөн олордоххуна кини булааны үчүгэйдик үлэлиир. Хайдах? Дьоппуон учуонайдара 6 сыл устата чинчийэн баран, төһөннөн элбэх киһи шимпанзе үлэлиирин көрөр да, оччонон үчүгэйдик үлэлииллэрин быһаарбыттар. Аны тэһикраҥҥа бу көрөҕүт. Холобура маны көрөн олороҕун, оччоҕуна кини бэриллибит сорудаҕы тута толорор. Сыыспат, олох барытын билэ ханна баттыктааҕын барытын баттыыр. Хайдаҕый? Мэһэнабар интириэһинэй. Ити курдук эмиэ үөртиэххэ. Ото киһи курдук диэн этиэххэ сөп. Холобура киһи майгыта эмиэ ардыгар инник буолуон сөп. Онтон Британияҕа күнноҕоттор саамай кыра массыыналарга күрэхтэһии буолбут. Ураты уонна дьикти күрэхтэһии. Бу манна дьэ ханнык баар маркалаах массыыналар киирсибиттэр. Оннуттан суоппардар эмиэ саастара араастаһар. Бэл диэтэр тоҕуһан саастаах киһи эмиэ бу күрэххэ кыттыбыт диэн биһиэхэ суруйаллар. Хаамай уһун түрдүн бес, саамай түргэн түрдүн 5 километр чааска айанныыр эбит массыына. Уоннаттан бэл массыына киилэтэ тоҕуһан анаан көрүн. Оччо кыра массыынанан эн билэйиниэххин сөп. Онтон мотордара эмиэ бэрт дьикти мотоцикл моторугар тэҥнээх айанныыр. Ол иһин кинилэр дьоҕус массыыналар буолаллар. Ити курдук араас күрэхтэри толкуйдууллар, оҥороллор, тэрийэллэр. Оннуттан биһиги өссө даҕаны кэпсиэхпит. Тэттик хоннор саҥа күн биэригэ мэлдьи тахсаллар, сырдатыахпыт. Сөп. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит суруйаллар WhatsApp-ка бэлиэр уһуктан, сүрдээх үчүгэй дьэрэкээн хартыынаны биһиги биһирибит бу хитимигэр ыыталлар. Онтон биһиги Эйиэхэ махтанабыт, онно даҕаны ааҕыахпыт ыытаарыҥ, онуттан юристка эмиэ биллэн турар биһиги ыйытыыларгытын күүтэбит. Биллэн турар бу юридическэй эйгэ уопсайынан били кэккэ боппуруостары үөскэтэр диэн, оттон маныаха дьэ юрист манна кэлэн эн дьыбааҥҥар ытан хоруйууларын мэһэн туохтааҕар даҕаны астык тоҕоостоох түгэни мүччү тутуман, онон да ыйытыыларгытын ыытаарыҥ биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр. Михаил Ефимович Николаевы норуот бэрэсидьиэнэ Аан Дархана диэн бүттүүн дьон-сэргэ ытыктыы ааттыыр буолбута. Ытыктабыллаах бар дьонум, ытыктабыллаах сахам дьоно диэн бастаан тыл этэн барда. Ураты этэ барыта. Сүрдээх ирдэбиллээх киһитэ. Уонна мин эрдэһик киһитин сөҕөбүн. Я просто поражался его внутренней интеллигентности, широте взглядов, какой-то такой скупости на внешние проявления и глубины мышления. Просто удивительно было. Бил уже бөтөт саастаах рецептерде миэхэ билнээҥи дылы дьиэбэр бар, чаһыым кытары бар, били олох үйэ тухары умнуллубат түгэн курдук. Биһиги бастакы президеммыт киэн туттар киһибит аатын үйэтитиигэ олус элбэх үлэлэр ытыллар. Холобур, Сахабыт сирин киин куоратыгар Дьокуускайга автодорожный уулусса Ленин проспега буолбатах Михаил Николаев проспега диэн ааттаммыта. Онтон даҕаны атын элбэх үлэлэр ытыллаллар. Онтон дьэ кини төрөөбүт улууһугар туох үлэлэр баралларын бу түһэ биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ Хаҥалас улууһун баһылыга ыалдьыттыыр Олег Ренеев. Олег Валерьевич түһэ сарданан. Түһэ сарданна. Дьэ, турдаата бу Хаҥалас луугар Аан Дархаҥҥа бастакы пааматынньык турда. Бу ханна турдай уонна дьэ бу туһунан республика олохтоохторугар баһалыста сырдат. Бу памятник Покровскай куорат килбэйэр киинигэр бастакы президент площадыгар турда. Маны буллата биһи былааннаан бу республика судаарыстыбаныһын күнүн көрсө. Ол эбэтэр оттон балаҕан ыйын 27 күнүгэр эрдэттэн улуус бюджетигэр үп-харчы көрүммүт, заказтааммыт, оҥорбут киһинэн буолар биллэр скульптор Оҕонньоороп Николай Дмитриевич. Оннуттан бу биһи хаҥаластар сүгүрүйэрбитин, ытыктабылбытын, махталбытын биллэрэн, хайаатар даҕаны маҥнайгы памятник сүдү киһибитигэр бу төрөөбүт улуһугар туруохтаах диэн сыаллаан-соруктаан бары түмсэммит, үлэлээммит туруордубут диэххэ наада. Памятник уһуна 2,5 миэтэрэ, бронзаттан кутуллан оҥоһуллунна. Уонна буолла кэннигэр стендалаах, бу стендаҕа буоллаҕына кини бэйэтин норуотугар туһаайбыт тыллара баар. Сөп, ол стенд үрдүгэр уоннаттан биһи хаҥаластар тойон кыылбыт хотой олороро. Онно буоллаҕына кини арий свободный соҕус формалааҕын талан оҥордубут. Ол курдук буоллаҕына дойдутугар кэлэн толору тыҥатынан эҕэрийэн, бэйэтин салгынын ылан спокойно бу Өлүөнэ эбэтин диэки көрөн турар моһуннааҕын оҥоһуллан турар. Манна сүрдээх элбэх бу Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ эрэ буолбатах, элбэх туристар кэлэннэр бу памятникка бэйэлэрин оттон эмиэ ытыктабылларын, махталларын биллэрэннэр сибэкки да дьөрбөтүн уураллар, махтанан да бараллар. Дьэ, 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 олус үчүгэй. Онтон олох көрүө олус диэн баҕарыллар. Бутан ханатар булукка Хаҥалас улууһун киинэ Покровскай куорат. Покровскай куоракка былырыын биһи площадь первого президента диэн оттон бу Покровскай куорат мунньаҕын сэбиэтэ ылынан турар. Онон ол площадька кэлэн элбэх киһитин ыалдьыттаан барар. Дьэ, то инникитин уопсай үтэтиигэ элбэх сыал-сорук, былаан бөҕөтө турар. Дьэ, маныаха ол олор аҕыйаҕы сэгэтэр быыһын арыйан кэпсиир буоллахха ханныгый тугуй? Былаан кырдьык сүрдээх элбэх. Бастатан туран биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бу бастакы президент аатын сырдык аатын үйэтитэргэ диэн кини ыйаах таһаарбыта былырыын. Ол чэрчитинэн буоллата бастатан туран Мохсоҕо Өктөмҥө кини төрөөбүт нэһилиэгэр улахан мемориальный комплекс билигин проегын уже бигэргэтэн, уже кэлэр сыллартан тутуута улахан проект тутуута хаҕалыныахтаах. Ону тэҥэ буолата биһи бэйэбит эмиэ рабочай хамыыһыйа тэрийэммит Хаҥалас улууһугар эмиэ сүрдээх элбэх үлэни былааннаан олоробут. Ол курдук сыл аайы бу сэтинньи үс күнүттэн 13 күнүгэр дылы бу Михаил Ефимович төрөөбүт күнүгэр декада оҥоробут. Холобура былырыын бастакы оҥоһуллубут була быйыл эмиэ иккис декаданы оҥордубут. Ол декадабыт быйыл биһиэнэ Сэтинньи үһүс күнүттэн бу Никита Ржаков эмиэ боһоторутааҕыта сүрэхтээбит киинэтэ «Путь президента» диэн киинэттэн саҕаламмыта. Уонна күн аайы бу төрөөбүт күнүгэр дылы араас хабааннаах тэрээһиннэр хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии оскуола, хас биирдии оҕо уһуйаана, хас биирдии культура дьиэтигэр былааннаан бара тураллар. Ону ааттаатахпа бүгүн бүппэтим буолуо. Ону тэҥэ буоллаҕына оттон хас биирдии бу тэрилтэлэргэ биһи улууспутугар өйдөбүнньүк стендалар, хостор, муннуктар арыллан эмиэ үлэлии тураллар. Холобур диэн этэр буоллахха, быйыл Өктөмҥө Земской балыыһаҕа сүрдээх үчүгэй бу Михаил Ефимовичка анаммыт эмиэ стенд арыллан үлэлии турар. Онно эмиэ бу эмтэнэрэ кэлбит дьон буолбакка эрэ, холобур ааһан иһэр дьоннор эмиэ киирэн көрөн тахсаллар. Оннук курдук стендалар элбэх балыыһаларга, элбэх культура дьиэлэригэр уонна то үөрэҕирии дьиэлэригэр эмиэ бааллар. Оттон инник курдук холбор этиэн эттин дии, пааматынньыгар дьэкэннигэр бэргэн этиилэр биһи уурдубут суруйдубут диэн дии. Оттон билигин холобура бу Дьокуускайга эмиэ тохтобулларга баар дии. Ону киһи көрөн үөрэр уонна куорат устун эмиэ дьаарбайһартахха били билборд аты били аныгы тылынан эттэххэ дии. Онуттан кини мөссүөнэ туран эмиэ эппит этиитэ норуотугар махтанара көрүөххэ астык. Онуттан бу этиигэ үлэлиир дьоҥҥо эһиэхэ махтанабыт. Онтон дьэ Михаил Ефимович бу республика сайдыытыгар уонна чуолаан төрөөбүт улууһугар киин куоракка анаан элбэх оҥоһуллубатах барыллардаах эбит. Олортон дьэ сотору кэминэн туох туохка үлэлиһи барыаҕай? Оттон ити этиллибитин курдук Михаил Ефимович үлэтэ билигин барта салҕанан бара турар. Сөптө. Кини эппит этиилэрэ буолат, кини бөһүлүөк курдук эрдэ эппитэ биһи билигин ол кини үлэтин саҕалыы сылдьар дьон курдук хананабыт. Онон буоллаҕына ити семейный экономика буоллун, тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта буоллун, Ол хайысхаҕа бартыгар отон болҕомто ууран иһин билэлии сылдьабыт. Онон мин санаабар ити үйэтитии эрэ буолбакка эрэ кини эппит этиилэрэ, кини сөбүлээбит сүбэлэрэ өссө даҕаны өр сылларга үлэлиэхтэрэ диэн мин бүгэрэллээхпин. Атын Михаил Ефимович дьэ бу аныгылыы эттэххэ, ону судургутук эттэххэ инновация дии. Оннук. Саҥаны киллэриигэ дьэ кини сүрүн болҕомто уурар этэ. Маныхата бүгүн бу үһүс сылын биһиги аха инновация күнүн бэлэтибити саҥаны киллэрии. Дьэ бу манна эмиэ үлэ бөҕөтө күүскэ оргуйар, эн эмиэ бэйэҥ кэтииргинэн көрөргүнэн төһө дьэ биһи бу саҥаны киллэриигэ инники күөҥҥэ сылдьабытый дуу, эбэтэр арый холобура хаалыы өттүгэр баар дуу? Мин санаабар билигин биһи Ил Дархан салалтатынан инновация өттүгэр инники күөҥҥэ сылдьар регионунан биллэбит сөп. Онон ити IT хайысха буоллун, ханнык баар хайысхаҕа Саха сирэ, Саха Республиката инники күөҥҥэ сылдьарын оттон бигэргэттэ. Онон мин санаабар ити хайысхаҕа күүстээх болҕомто ууруллан үлэ бара турар диэн бэйэм бэлиэтиибин. Биһи бэйэбит өттүбүтүттэн эмиэ үөрэҕирии чэрчитинэн оскуолаларга уонна оттон оскуола дириэктэрдэригэр ити хайысхаҕа эмиэ болҕомто ууран үлэлэтэбит. Онон инникитин өссө сайдыа да турдахпыт диэн этэбин. Дьэ оннук чахчы билигин олохтор күүскэ балысханнык киирэр, онон араас форумнар эмиэ инне төһүү күүс буолаллар. Биһиги IT паркабыт баара Дьокуускайга дии элбэх этэр. Олег Валерьевич, эйиэхэ махтал, онто эппит былааҥҥыт, бу бастакы президеммыт, улуу чулуу киһибит, этэргэ кини бу баҕарара үүнэр көлүөнэ сайдыытыгар, култууратын, тылын, өһүн харыстыырыгар ити эппит этиилэрэ барыта үрдээх сүйдүк аһалгы олоххо киирэн киирэн истиннэр диэн этэбит. Онуттан ити курдук эһиги хака эрэ бүттүүнэ киэн туттар киһитэ. Дьэ онтон өссө эһиги улуускутугар холобура бу төрөөбүт дойдутун дьоно олох мэхэнабар. Хас эмэ түгэл эппиэтинэстээх буолар. Хас эмэ түгэл эппиэтинэстээх анаһын бүгүн олох уопсайынан күүскэ үлэлиир буолуохтааххыт диэн. Ону үлэлииргитин даҕаны биһиги бэлиэтиибит. Махтал эйиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар. Бары былаан туоллун диэн баҕарабыт. Аты күнү көрөөччүлэрбит соторутааҕыта бу Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэллэригэр айар уустар креативнай индустрия колледж колледж устудьуоннарыгар устудьуоннара оҥоһуктарын быыстапкатын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Манна биһиги биир идэлээхпит Сардаана Худогизова ыалдьыттаатаны көрүөххэйиҥ. Айар уустар креативнай индустрия коллеһын устудьуоннара билиҥҥи аныгы үйэҕэ норуот оҥоһугун үгэстэрин сайыннарыыга үгүс үлэни ыыталлар. Айан таһаарбыт оҥоһуктара өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит саха норуотун хатыламмат уратытын билиҥҥи кэм ирдэбиллэрин кытта дьүөрэлэһэллэр. Айар уустар колледж устудьуоннара кэтэр таҥастан саҕалаан ювелирнай уонна муос оҥоһуктарга тиийэ үөрэнэллэр. Мода араас буолааччы. Хылтан хыл уларыйан иһэр, ол иһин кадары билигин хүрбэ биир сүүйэ олорор буоламмыт оҥоһуктар более маннык современный хаос буолуохтаахтар. Любой простой оҥоһугу кадара хахалыы гынан уларытан оҥорукка хөп диэннэн хаалаабыппыт. Үтүктэн иин диэбит курдук буолбакка, хантан эрэ кыратык ылаан маннык сайыннаран иин диэбит курдук инник чубаайы үлэлэр үлэлэри бииргэ оҥорон таһарбыт. Ситим айар уустар колледж устудьуоннарын быыстапкатын көрөн, саха норуотугар талааннаах ыччат баарыттан киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Уран тарбахтаах, ураты көрүүлээх эдэр көлүөнэ оҥоһуктарын түһүлгэтигэр араас эгэлгэ айымньылары көрүөххэ сөп. Ураты хатыламмат симэхтэртэн саҕалаан музыкальнай инструменнарга, бэл диэтэр сыахайдарга тиийэ. Үрүҥ көмүһүнэн оҥорбутум уонна эбии чарайыт уонна розовый кварц хаамысканы туттубутум. Бу сирэйдэрин, харысхаллары уонна ити үөһэ өттүгэр туох балаҕан, сэргэ уонна ат дьиэ кэргэн алааһа диэн буолар буолат уопсайа. Уонна аллараа түөрэти ийэ аҕа барар уонна туох дьиэ кэргэн кута холбоон куттарын холбоон оҕо оҕо кутун таһаараллар диэн оннук толкуйдаабыппыт. Үрүҥ көмүстэн оҥорбутум. Отон күөрэгэй диэн бэйэтэ маннык тох үөрүнэн баай чычаах диэ. Маннык түргэнник баайдык көтөр уонна күөрэгэй дьоло аҕалар диэн смысллаах диэ. Оннук. Ол иһин именно күөрэгэй талбытым. Оны те сандар диэн тыланныгар маннык көтөһө дьарыйын диэ курдук. Оны те кытыытыгар маннык тох курдук күн тугун уотун курдук оҥоро сатаабытым. Вот ону күн анныгар көтө сылдьар индия курдук дьоллоно хайыы сандаара. Араас кэмҥэ үөрэнэн ааспыт айар куттаах устудьуоннар үлэлэрэ көлүөнэлэр быстыспат ситимнэрин, хас биирдии киһи оҥоһугунан үйэлэрин уордуурун туоһулуур. Ситим быыстапка кэлэр көлүөнэни саҥа ураты оҥоһуктарга кынаттаан, саха норуотун баай култууратын үгэһин сайыннарыыга, сөргүтүүгэ тирэх буолуоҕа. Саамай сүрүммүт биһиги дойдубут уонна Сахабыт сирин духовно-нравственнай сыаннастарыгар олоҕуран ыччаттарбыт иитэрбит түмүгэ буолар диэн этиэхпин наада. Тоҕо даҕаны бу колледж уонна музей хас да сыл бииргэ үлэлииллэр. Онон бу биһиги маннык үлэлэр ыытыллалларын хайгыыбыт уонна өйүүбүт. Онон кэлэр да өттүгэр бу биһиги ыччаттарбыт иитиллэн тахсалларыгар преподавателлэр уонна бу иис-уус хайысхатынан дьарыктанар дьоммут, маастардарбыт өйөбүллэрэ хайаан даҕаны наада. Айар эйгэ уонна култуура сомоҕолоһуутун түһүлгэтэ Айар уустар креативнай индустрия колледжын устудьуоннарын ситим быыстапката сэтинньи ый устата Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр ыалдьыттары күүтэр. Сардана Худогизова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Олус үчүгэй быыстапка диэн биһиги бэлиэтиибитин хайгыыбыт. Күн доҕоттор, биһиги биһигини кытта бииргэ буолун угуйукка Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, үтүө сырдынан. Цифровой алмаз федеральнай форумҥа дойду сайдыытын сүрүннүүр регионнар сыыппараҕа көһүүлэрин киэҥник ырыттылар. Онтон бу Россия биир национальнай соруга буолар. Суолталаах тэрээһиҥҥэ өссө сонуну киэҥник тарҕатар сириэстибэ цифровой үлэтин ырытар семинарга муһуннулар. Онно Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора Олег Марков, Москваттан ВК компания салайааччыта, үлэһиттэрэ уонна продвижение и аналитика хайысхаҕа баар дьон кытынна. Мин санаабар биһиги ВКонтактены кытта үчүгэй доҕордоһуу сыһыан үөскэтиэхтээхпит. Бу социальнай ситимҥэ биһиги күүскэ сайдыахтаахпыт уонна ОКО кинотеатры кытта биһиги бу сессия түмүгүнэн кинилэр сакаастарынан сериал устуохпутун баҕарабыт. Бу бүтүн дойду кинотеатрыгар ОКО билигин оттон дойдубутугар олус элбэх киһи көрөр, интириэһинэй сериаллар усталлар. Онон биһиги эмиэ сериал устуохпутун сөп диэн кинилэргэ дакаастааммыт, көрдөрөммүт, бу сессия түмүгүнэн ол ону ситиһиэхтээхпит. Креативнай индустрия Уһук Илин саҥа экономикатын биир тутаах хайысхата буолар. Цифровой алмаз федеральнай форум биир былаһааккатыгар Арктикатааҕы стартап экспедиция Уһук Илин уонна Арктика 2025 диэн төгүрүк остуолу ыыттылар. Бу салааҕа тустаах үлэни былырыын балаҕан ыйыттан саҕалаабыттара. Онтон ыла креативнай экономика аҕыс сүрүн хайысхатыгар айар-тутар конкурс быһыытынан ыыталлар. Ааспыт сыллаахха бастыҥ үлэлээхтэр 1 мөлүйүөн солкуобайдаах бирииһи туппуттара. 11 регионнарга арктический стартап экспедиция буолуохтаах. Ону ол туһунан кэпсиэхпит, уонна туох анонстуохпут про арктический стартап экспедицию в странах БРИКС. Ону уже ол аан дойду барыахпыт, ону оннук же мероприятие оҥоруохпут. Потом биир дьоннорбут креативныйдар бутта, ону ол туһунан кэпсиэбит. Туох развитие, он популяризация креативного направления. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр фондаҕа күн ахсын элбэх байыас уонна кини дьиэ кэргэнэ тиийэн сүбэлэттэрэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ 4300 киһи араас боппуруоһу туоһуласпыт. Хүрбэ тыһыынчаттан тахса ыйытыы киирбит. Ол иһигэр социальнай миэрэлэргэ тохтоон, дьиэни-уоту өрөмүөннэтиини, гааска ититэр ситимҥэ холбонууну чопчуластылар. Ону сэргэ байыастарга сүтүктээх дьоҥҥо харчынан көмө тула туоһуласпыттар. Онтон Аҕа дойдуну көмүскээччилэр фонда сүрүннүүр үлэһиттэрэ байыастар дьиэлэригэр сылдьан олорор условияны билистилэр уонна туох көмө наадалааҕын бэлиэтээтилэр. Кин куорат өттүттэн Уус Алдаҥҥа барааччы-кэлээччи дьон өрүс суолунан Кангалаас Суотту хайысханан айанныыр. Билигин онно сырыы бобуулаах. Маныаха ирдэбили кэһээччилэри хонтуруоллуур рейдэни күннэтэ ыыталлар. Онтон дьону-сэргэни салгын олбохтоох суудуналар таһаллар. Өрүс ситэ тура илигинэ уоран айаннааччылар, сатыы туорааччылар бааллар. ГИМС үлэһиттэрэ этэллэринэн, муус халыҥа билигин муҥутаан 30 сантиметр, сорох сиринэн лаппа чараас. Онон муус анныгар түһэр куттал суоһаабатын туһугар ирдэбили тутуһарга ыҥыраллар. Сокуону кэһээччилэргэ ыстыраап көрүллэр. Бу бүгүн бу Суотту биэригэр кэлэммит административная комиссия уонна полиция сотрудниктарын кытта рейдовай мероприятие оҥоро сылдьабыт. Оттон билигин муус чараас. Кытыытыгар бу фарватер өттүттэн өссө да сиикэйдэрдээх, онон техника дьон киирэрэ олус кутталлаах. Онон сэрэтиэм этэ бу Уус Алдан олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар бука баһаалыста бу өрүс мууһугар киирбэккитигэр ыҥырабын. Саҥа үүммүт күҥҥэ үлэ-үөрэх ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Хаһан хаһан даҕаны хатыламмат астык саҥа күн. Күнү доҕоттор, онон эрэнэбит, биһиги уонна сырдыкка кэрэҕэ баҕарабыт. Онтон сүрдээх сүрдүк тиллэн туран үлэлииргэ туох нааданай? Биллэн турар, биһиги бэйэбит организммытыгар көмөлөһүөхтээхпит. Хайдах сарда турдахпытына биллэн турар ыарахаттардаах буолар холобура сорох дьоҥҥо уһуктарга. Маныаха дьэ эти-хааны кыратык маннык хайатахпытына биһиги сүрэх эрчийдэхпитинэ сүрэхпитигэр көмөлөһөбүт хайдах били холобура хаар били түһэр дии дии онуттан харбыыр дьоннор били маннык көмөлөһөллөр дии холобура хаар аастылар оннук курдук биһиги холобура көмөлөһүөхтээхпит Онон биллэн турар биһиги билигин эти хааны эрчийэбит бары бииргэ биһигини кытта. Үтүө сарсыарданан миигин кытта тэҥҥэ хамсаныаххайын. Бастакы хамсаныыбыт маннык буолар. Гантель ыллыбыт. Уонна выпады назад с весом. Биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Уонна салгыы инник үс-төрт подход оҥоруоххутун сөп. Салгыы боди-бар ылабыт, ол эбэтэр дьиэҕитигэр швабра игин ылыаххытын сөп. Уонна упражнение на осанку диэн буолар. Үөһэ, аллара, үөһэ, аллара. Чара. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Так. Так. Уонна бүтэһик упражнениябыт. Маннык турабыт. Уонна илиибитинэн. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Илиибитин уларытабыт. Так. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Хамсаныыларбыт манан түмүктэнэллэр. Ситиһиилээх күнү Гуля Веринская махтанабыт, сүрдээчи хамсаныылары көрдөрбүтүгэр, оттон үтүктүү буоллаххытына, биллэн турар бүгүн күҥҥүт олох просто тэргалы былаһалаҕат бүгүн, онон кытаатын диэн этэбит. Онтон Горнай улууһугар биир бастыҥ ытыктанар дьиэ кэргэн быйыл ыал буолбуттара 45 сылын бэлиэтииллэр. Мартыновтар туһунан биһиги устар бөлөхпүт диэн көрдө-иһиттэ, холобур оҥостуохха. Улууска айар куттаах Елизавета Иевнаны уонна Кирилл Дмитриевиһы билбэт киһи диэн бука уоҕа буолуо. Үйэлэрин саастарын тухары культура хайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах дьоммут. Оттон мин төрүт бэрдистээх олохтооҕобун. Биһэн түөрт сыллаахха тохсунньу иккитигэр орто дойдуну булбут киһибит. Кэргэммин Елизавета Ильинаны Амма Болугуруттан булан аҕалбытым. Это культпросвекка үөрэнэ сылдьан билсэн ыал буолбуппут. Вот. Төрт оҕолоохпут, 13 сиэн. Ээ, бастаан мин Кирилли көрөрбөр улахыым баай, уһуум баай уол. Түөрт оҕолоох киһи дии санаабытым. Оттон баар олохто кэргэн оҕолоох киһи. Хаддар онно санаабытым. Ону арааһа бэйэбит оҕолонорбутун биттэнэн быһыылаах. Оннук үс кыыс биир уол уонна иһэннэрбит ити 13-тэр туохта тэҥҥэ. Кирилл Дмитриевич дьиэтигэр эрэ буолбакка, Горнай оҕолоругар төгүрүк сылы быһа күүтүллэр күндү киһи, солбуллубат тымныы оҕонньор. Кирилл Дмитриевич билигин сынньалаҥҥа олорор, доруобуйатын көннөрүнэр. Ону таһынан сайын аайы оҕолорун, сиэннэрин, нэһилиэгин дьонун мундулаан күндүлүүр үгэстээх. Елизавета Иевна билигин да айар үлэ умсулҕаныгар сылдьар. Тапталлаах театрын быйыл 55 сылын бэлиэтээри күн солото суох. Ол эрэн быыс булан, сиэннэринээн тэлгэһэтигэр дэлэччи сибэкки эгэлгэтин үүннэрэр. Сылы төгүрүччү хаалыктаах хаамыынан дьарыктанар, доруобуйатын көннөрүнэр. Үйэ аҥара кэриҥэ бииргэ олорбут ытыктыыр дьоммут таптал, өйдөһүү, өйөһүү баар буоллаҕына, дьиэ кэргэн дьоллоох буолар диэн этэллэр. Улахан биһиги ол иисибиппит да оҕойдаана, үлэйдаана Түбүк хадьык отто конечно киҥир-хаҥыр хаҥарсыы ханна барыаҕай ити баар дьыала. Олох барыта холко курдук буолбатаҕа чуолкай буоллаҕа. Маланча өйдөһүү наада эбит. Өйдөһүү. Ити курдук Бэрдьигэстээх биир сис элбэх оҕо тапталлаах төрөппүттэрэ, эбээлэрэ, эһээлэрэ, нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо, СССР культуратын туйгуннара, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Елизавета Иевна уонна Саха Азия оҕолоро стипендиата гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Кирилл Дмитриевич Мартыновтар улууска эрэ буолбакка бүтүн республикаҕа театр хайдыытыгар улахан өҥөлөөхтөр диэн биһиги горнайдар киэн тутта кэпсиибит. Саҥа күҥҥүнэн Горнайтан Аида Ноговицына, Иван Слепцов. Хэтинньи 16 күнүгэр киэһэ 5 чаастан күн доҕоттор Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр Бүөккэ Бөтүрүөп уонна кини доҕотторо ыллам ырыа сырдык түһүлгэтин көрөөччүлэригэр утары унаары бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар. Биһиги биэрдилэхпит Аскалон Семенов тиийэн көрдө-иһиттэ, тугу бэлэмнии сылдьалларый? Бу ураты уонна ас кэнсиэр хэтинньи 16 күнүгэр киэһэ 5 чаастан. Маҥнай утаа көрдөххө, бу дьиэ-дьиэ курдук. Ол эрэн, сахабыт эстрадатыгар сүрдээх улахан оруоллаах. Браво! Здорово! Дьиҥин көрөөччүлэр, бу Бүөккэ Бөтүрүөп дьиэтэ буолар. Киириэххэйиҥ. Алаһа дьиэ иһигэр чугас доҕоттор тоҕуоруһу мустубуттар. Бу мээнэҕэ булбатах, бэрт сотору кэминэн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура киинигэр Бүөккэ Бүтүрүөп доҕоттор диэн айар киһитэ буолаары турар. Маннык хабааннаах кэнсиэр үтүө үгэскэ кубулуйан быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллыаҕа. Онтубутун Бүтүрүөп күнү диэн ааттаабыт сыбыс суруйан, сайыҥҥы бырааһынньыгытта, сайыҥҥы күнү кытта сибээскэлээммит, онон бэйэтими туспа туох курдук буоллаҕа дии билин бренд дииллэр да, оннук курдук буолан хаалла билин. Бүөккэ Бөтүрүөп Дуораан Рекордс устуудьуйата өссө тоҕус сыллартан үгүс эдэр талааннаах артыыстар үүнэн-сайдан тахсалларыгар төһүү күүс буолбута. Олортон бастыҥ холобур Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп. Кини норуокка таптаппыт үгүс үйэлээх ырыалара бу устуудьуйаҕа оҥоһуллубуттар. Аан бастаан үлэлэспит киһим Бүөккэ буолар. Аан бастаан кини аҕа, кини эрдэ опыта элбэх киһи буоларын быһыытынан миигин миэхэ сүбэлээн-амалаан маннык ыллыахха наада, маннык запистаныахха диэн сүрдээх үчүгэйдик утары баран мин альбоммун суруйбуттара уонна ол альбомум 97 сыллаахха сайын таҕыстаҕа дии. Батта оннук үлэлэспиппит дьонно онтон ылата күн бүгүнүгэр диэри туох эмит буолла даҕаны бу концертым буолаары гыннаҕына саҥа ырыалар үөскээн төрөөн ылланаары гыннахтарына ырыаларбын оҥоттороору гыннахпына бүөккэҕэ биллэн турар кэлэбин сүбэлэтэбин хайдах гынабын уонна куоласпын үксүн бүөккэҕэ уһулааччыбын Лэкиэскэ эмиэ уһулааччыбын, онон бу Лэкиэһи кытары Бүөккэни кытары тэбис-тэҥҥэ күн бүгүнүгэр үлэлээн кэллэҕим дии. Номнуо ааттарын оҥостубут эстрада эйгэтигэр хас да сыл титимнээхтик үлэлии сылдьар ырыаһыттар аан бастаан бу устуудьуйа аатын буруогун атыллаан киирбиттэрин субу баардыы өйдүүллэр. 2005 сылга күһүн кэлбиппит уонна буоллар да ити олоҕум миэнэ диэн «Мин көтөр кыыл буолбатахпын» диэн ырыаны гитараҕа оҥорон дьэ аҕалбытым. Ону уһулбуппут баар этэ, онтон да үлэтин били студияҕа үлэлии үөрэйэҕим суох буоллаҕа дии. Ону ол дьэ иһин өр соҕус 2-3 чаас үлэлээтибит быһыылаах уонна дьэ уһулан бүппүппүт кэннэ иннэ тахсан табахтыыр туохтаах сирдээх убайбыт. Ону дьэ табаахтыы олорон эрэ этэр буоллаҕа дии. Мантан антах киэсэ Дуораан Рекордс устуу дьиэтэ эн эйиэхэ аана аһаҕас диэн. Саха араадьыйаларын фонотекаларын туолуутугар Бүөккэ Бүтүрүөп улахан кылааттаах, урут да, билигин да үлэ үөһүгэр сылдьар буолан сотору-сотору саҥа айымньыларын оҥорон ыытар. Күүстээх куоластаах, ыллыан баҕалаах оҕолору истэн, продюсер да быһыытынан таһааран, элбэх ырыаһыттары кынаттаабыта уонна нэдиэлэ ахсын диэтэхпинэ алҕаһаабатым, сыыспатым буолуо, биһиги радиобытыгар Дуран Рекордс студия нөҥүө таҥыллан оҥоһуллубут ырыалар олус элбэхтэр, күннэтэ киирэллэр. Бүөккэттэн киһи да быһыытынан олус үчүгэй, онон кинилиин үлэлэһэргэ олус чэпчэки уонна судургу. Кини бэйэтэ музыкант быһыытынан онтон бэйэҥ даҕаны билэҕин, биһи көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит да билэллэр. Киниэхэ тэҥнэһэр музыкант тарбахха баттанар. Доҕордоһуу диэн сыллары уҥуордуур сүдү күүс буолар. Ол саҕаттан бииргэ тутуһа сылдьар атастара өрүү аттытыгар бааллара элбэҕи этэр. Саха профессиональнай эстрадатыгар Бүөккэ Бөтүрүөп аата ааттаммыта ыраатта уонна күн бүгүнүгэр дылы кини тула ыччаттар даҕаны, улахан артыыстар даҕаны бары иннигэргиэ сылдьаллар. Студия даҕаны баар буолан уоннаттан мин санаабар хаамай бу бүөккэ үчүгэй хаачыстыбата диэн эдэр эрдэҕиттэн күн бүгүнүгэр дылы үчүгэй майгылаах киһи диэн сыаналыыбын. Уонна уопсайынан бу биһиги эйгэбитигэр эстрадаҕа хаһан баҕар талаан, куолас, дар баар эбит буоллаҕына үчүгэй майгылаах киһи үйэтэ уһуур диэн Мин наарыннык санаалаахпын. Хатыламмат кэрэ киэһэ истиҥ-иһирэх сүрдээх сылаас эйгэтинэн кэлбит көрөөччүлэргэ туох эрэ саҥаны, сырдыгы, кэрэни бэлэхтиэҕэ. Бүөккэ Бүтүрүөп кэнсиэрэ мэлдьи үөрүү-көтүү аргыстаах, оннооҕор мэник-тэник да буолааччы. Биһиэхэ буолла доҕордуулар көрсүһүүлэр буолла. Иннигинэн буолла үөрүү-көтүү, чэпчэки, бэһиэлэй Оннук буолар биһиэнэ. Онно хаама главный күргүөмнээх буолааччы, көхтөөх буолааччы. Сэтинньи 16 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура киинигэр Бүөккэ Бүтүрүөп уонна кини доҕотторо ыллам ырыа сырдык түһүлгэтигэр долгуйа күүтэллэр. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Дьэ, онон күүтэбит, биллэн турар, уонна дуоһуйа сынньанаргытыгар бэлэмнэниҥ диэн этэбит. Онтон биһиэхэ үтүө онон кэлэр. Үтүө сардаана атырдьах ыйын 15 күнүгэр үс ый курдук айаннаан бу айанньыттарбыт Монголия килбиэр кинигэр Улан Баатарга тиийдилэр диэн биһиги көрөөччүбүт ситимҥэ хаартыска ыытар. Аты чахчаанатар эполлахха бытырдьах ыйын 15 күнтэн Хунтаар улууһун Хадан нэһилиэгиттэн Роман Попов уонна Геннадий Пустеляков Монголияҕа туруммуттара. Кинилэр былаана буолан Баатарга тиийбит хаартыскаларын көрөҕө, онтон улуустарын былааҕын өрө тутаннар бу дьэ Монголияҕа сылдьар хаартыскаларын көрөбүт. Маладьыастар диэн этиэххэ наада булар хайгыыбыт. Ити курдук биһиги саха ньоҕой саха күүстээх, биһиги анаабыт күүстээх киһи баҕарыан эрэ наада уопсайынан мэлдьэтэбин дии. Киһи баҕардаҕына олох этэргэ тугу даҕаны тулуппат, баҕаһына баҕаһынаатын барытын олоххо киллэриэххэ наада. Бу Роман Попов, Геннадий Пустеляков уонна Аркадий Попов нэһилиэктэрин 125 сылыгарынан 400 километрдаах айаны 10 хонук иһигэр түмүктээбиттэрэ диэн өссө иһитиннэрии баар. Онуттан маладьыастар диэн этэбит, маладьыастар. Онтон ону кытары бу биллибит Дугуйдар Винокуров айаныгар кинини Ленскэй улууһугар диэри атаарбыттара. Ол туһунан дьэ Хадан баһылыга кэпсээбитин дьэ куйаар ситимҥэ хоруйаллар. Маладьыастар, баҕа санаа туоларын туһугар биһиги үллээтэхпитинэ, ол чахчы олоххо киирэр. Онтон саҥа сылга эһиги өскө баҕа санааны туган эппит буоллаххытына, ол туола илик буоллаҕына, өссө даҕаны бириэмэ бар күн доҕоттор саҥа сылга диэри. Онон кытаатын кытарчы көрүн диэн этэбит. Онтон дьэ аһуохай, аһуохай биһиги оттон хахалар олох төрүт үҥкүүбүт этэллэр дии били хаха ылла даҕаны атыгар олордо даҕаны тугуй ырыаһыт онно то олоҥхону эмиэ биһиги үөрэн уопсайынан хаха культурата биһиги баайбыт дии Онуттан этэргэ сиһилии бүгүн биһиги оһуохай туһунан кэпсиэхпит. Биһиэхэ оһуохай түмсүүтүн председателэ Александр Данилов кэлэн олорор. Александр Журович үтүө Эн эппитин оһо киһи оһуохайдаатаҕына олох этэргэ ис кыаҕа арыллар, духовнай өйдөнөн сайдар, алгыстанар диэн дии. Онуттан бу оһуохай түмсүүтүн председателэ эттэ, күнү көрөсөр эһиһиттигит, онтон чахчы оннук дуо? Дьэ чахчы диэххэ наада. Ити дьаһан чахчы тоҕо диэтэххэ бу Саха Республиката тэриллиэҕиттэн ыла Саха сиригэр бу оһуокайбыт бу 37 сылыгар бардыбыт. Бу бу оһуокай түмсүү. Дьэ. Дьэ бу сылларга оһуокай кэмэ кэллэ диэн бу биһиги наһаа үөрүүлээх сылларбыт үөскээтилэр. Онно биһи улаханнык махтаныахпытын баҕарабыт. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаевка. Кини курдук үлэһит Ил Дархан дигинэн айаан аҕыйах буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кини барытыгар Билигин барытын көрөн билэн, биһи оһуохайбыт күнүн игин анаан, Хүрбэ бэһис, ыам ыйын хүрбэ бэһис күнэ оһуохай күнэ ананнай. Дьэти оһуохай кэмэ кэллэ диэн биһигитини ааттыыбыт. Кини өйдөөтө сразу бу оһуохай саха киһитигэр туох туһалааҕын. Дьэ туһата Туох эбитий дьэ туһата? Элбэх да элбэх диэххэ. Ааттатылыахха олох маннык биир. Адьаһын бастатан туран диибин. Бу биһиги саха киһитэ эптэ. Нэдиэлэни быһа хаста оһох үлэлиир. Алта күнү быһа үлэлиир. Просто Кини үлэлээбэтэҕинэ бачча ынырык тымныыга былыр-былыргыттан биһи хайдах тыыннаах олоруохпут эптэ. Үлэлээммит, хамсааммыт биһиги ас булунаммыт диэхэ буолла эптэ. Бултааммыт, астааммыт тыыннаах хааллахпыт диэхэ маннык ынырык дойдуга. Оччолорго электричество диэн хоох туох туһах буолла. Оннук ээ. Биһи буолла тыыннаах. Буор били туохтаах балаҕаҥҥа. Онно оччолорго этэллэр эбит өйдөөхтөр саха алгысчыттара, ойуттара, оннуттан өйдөөх дьоннор буолла. Кинилэр этэллэр, алта күнү быһа үлэлээҥҥин эн аһылыккын булунуохтааххын, дьонноргун этэргэ дылы аһатыахтааххын. Онтон биир күҥҥүн хайаан даҕаны эн үрүҥ аартыгын таҥара биэриэхтээххин. Уонна оһуохайдыахтааххын диэн. Оһуохай диэн хэптэ алгыс. Алгысчыт этэр, алыыппа курдук ааҕар күҥҥэ. Хэптэ биһиги айыыларбыт күн хаама үрүҥ ай Кини онно үөһэ таһааран оһуохайдыы сылдьар дьоннорун барыларын алгыыр. Хэптэ. Бу үнтү һылайан аҕалбыт дьоннор дьэ физически һылайбыт дьоннор духовно күүс ылыналлар үөһэттэн. Ол онтукалара кинилэри хассыҥҥаҥытыр эмиэ понедельник диэн үскүрдэн. Нэмиэ үлэлии барар ханаада эптэ. Оннуга суох киһи ничаас сылайан, элэйэн, биэһин да сааһыгар тилбэккэ өлө алар. Оо. Эптэ. Аны туран онно... Аны ча маны тиэнэтэҕин холобура биһиги бу хэттэ күннээхпит неделяҕа дии. Алты күнү бу күүскэ үлэлиибит, үлэлиибит, хамныыбыт, онно дьэ бу өрөбүлгэ тиэн холобура оһуохайдаатахпытына этэргэ хаҥаттан өрө күүрэбит, хэниэлинэбит диэн таҕан. Оннук, хэпте. Онтукайын дьэ туоххар бартыгар дьайар, хэпте. Ол күүс киирбитэ, духовный күүс киирэр буолла киһиэхэ хэпте. Физическэй күүс диэн оттон иһин барыбытыгар онтон матта үлэлии сылдьаммыт иһин оҥостор буоллахпыт. Оттон духовный күүс киирбитэ дьэ эйигин онтугар макан барта хайынан киирэн барар. Эпт. Хаамай оттон биһиэхэ туһалааҕа диэн, сахаларга туһалааҕа диэн. Биһиги сахалар аҕыйахпыт. Эпте. Оттон бу оһуокай үөскээн элбэх улууска хин үөскээн эрэр. Эпте. Оттон хаамай үөскээбит улуустарга биһиги статистика көрдүбүт. Дьахалар бу Бүлүү улуустарыгар оһуокай бу Хэбэскэ үһүс саҕана тыыннаах хаалан хаалбыт улуустара бааллар хэптэ. Ити улуустарга саамай элбэх оҕолоох ыаллар ити улуустарга олороллор хэптэ. Үстэн элбэх оҕолоох ыаллар. Бүлүүгэ. Үөһэ Бүлүү, Ньурба, Хунтаар. Бүлүү бөлөххө диye. Үөһэ Бүлүү ити улуустарыгар хэптэ. Билигин үстэн элбэх оҕолоох ыаллар хайа да улуустартан элбэхтэр. Тоҕо диye? Оһуохайдыллар. Хэпкэ эттим, хэптэ. Ол кинилэр өрөбүллэрин оһуокайга береллер. Аҥараа береллер. Онтон күүс ылаллар. Онтукалара дьэ бу ыал буолууларыгар бартыгар көмөлөһөн, хэптэ ис туруктарыгар көмөлөһөн, кинилэр оҕолоро саха үөскүүр, хирэ үөскүүр хэптэ. Инньэ гынан бу сорох улуустарга биирдии оҕолоох ыаллар наһаа элбэхтэр. Онно оһуокай суох. Вот дьэ биһим ол иһин оһуокай түмсүү диэн хас улуус аайы, хас нэһилиэк аайы биирдии оһуокай этээччи баар буоларын ситиһиэхтээхпит. Онно бу биһиэхэ көмөлөһөллөр, бу бырабыыталыстыбабыт Сергей Васильевич Местников диэн зам председателэ бар. Кини көмөтүнэн биһиэхэ бу аппаратура уонна онно-манна барарбытыгар командировкаларга тиийэн биһи дьоммутун үөрэтэрбитигэр улуустарга көмө бөҕөтүн оҥоро олороллор. Ол иһин махтанабыт, махтанабыт. Оһуокай саха киһитигэр улахан туһалааҕын кинилэр чуоккай билэллэр. Ата бу эһиги түмсүгүт туһунан дьэ кэпсиирэ буолла. Оһуокай тугун биллибит ите сүрүн хаамай олох этэргэ туһалааҕын. Демографияҕа хаамай туһалаах. Дьэ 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 дьэ. Олох оһуокайдыахтаахпыт. Өйдөнөр ити түгэн онтон дьэ эһээ буллаҕына бу оһуохай түмсүү оһуохайынан эрэ булбакка этэргэллэ дии сүүрэҕит хаамыскалыыгыт саахматтыыгыт. Ити туһунан баҕаста кэпсээ. Дьэ, түмсүүгүтүгэр төһөлбөккүтүй? Уонна итини бартын хайдах ити этэргэ алта күнү быһа үлэлээн бараммыт биир күмтүгэр оһуохайдыр булахпытына хайда бартын дьүөрэлиигитий? Дети бар. Хэпте биһин биһиэхэ бу саха сиригэр оһуохайдыы иһирбит наһаа элбээх ох. Ол гынан баран бу Дьокуускай куорат туһунан бастаан кэпсиим. Биһиэхэ Арчы дьиэтэ диэн баар. Бу дьэ Арчы дьиэтигэр биһиги хас өрөбүл аайы мунньустабыт кыһын өттүгэр. Онтон сайын өттүгэр буоллаҕына Дьокуускай куорат Килбэр киинигэр пааркатыгар Оһуохай аллеята диэн аһыллыбыта. Онно хас өрөбүл аайы эмиэ мунньустаммыт оһуохай этэбит. Дьэ онно биһиэхэ кэлэллэр Саха сирин дархан этээччилэрэ, Аар дархан этээччилэрэ уонна үтүөлээх этээччилэрэ диэн бааллар. Ити биһиги хаамай киэн туттар дьоннорбут, кинилэр биһигини илдьэ сылдьаллар барыбытын, кинилэр тыллара, кинилэр үөһээ айыыларга үҥпүт тыллара биһиэхэ киирэн, дьэ биһи күүс ылынаммыт бу сахалар баччааҥҥы тыыннаах уонна үчүгэйдик маннык килбэр кииннэрдээх олоробут диэн мин этиэхпин баҕарабын. Онно сотору бу арктическай центр диэн аһаллар. Дьэ онно биһиги киирээрибит бэлэмнэнэ хаһыдьабыт. Тоҕо диэтэххэ бу арчы ийэтэ кыра. Онно баппап буолбуппут ыраатта. Этиргэллы күн аайы да кэлиэхтэрин сөп этэ. Ону биһиги оттон оннук гыммаппыт. Биир өрөбүллээхпит диэн биир өрөбүлгэ оҥоробут. Бу түмсүү билим арчы дьиэтигэр бааргыт, онтон ол холбура улахан культура дыбарыаһа эпос киирдэҕинэ дии. Онно киириэхтин бара эпос. Онно, конечно, биһи киириэхпитин наһаа баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ, ол дьиҥнээх улахан саха культуратын уораҕайа буолара турар. Ону биһи киирэн алгыстаан, дьиҥнээхтик норуокка туһалаах дьиэ оҥоруохпутун баҕарабыт. Барыларын кыттааччылар мустахына эн эппитин дии, 10 тыһыынча киһи буолабыт диэбитин. Биһиги оттон уоннуу, 15 тыһыынчалыы киһилээх оһуохай оҥорбуппут бары биллэр. Ары Гиннеске тиийбиппит. Эпке. Молодец. Оттон биһиги наһаа оннук улахаттарга наһаа бара сатаабаппыт, просто көрдөрбүппүт. Биирдэ биһиги бу сахалар түмсүүлээхпит диэн. Сахалар биһи мустуулаахпыт диэн. Биирдэ хананнахпытына бары бииргэ биир мустуунан кэлэммит вопроһу быһаарыахпыт сөп диэн. Оннук дьонно биһиги сахалар. Биремени хайда дьүөрэлигит хаамыска буллун туох бар көрүҥҥэ барытыгар баргыт. Уонна Ол биһиэхэ арчы биһиги оһуохайдыыбыт эрэ диэн буолбатах. Онно кырдьаҕас даҕаны, эдэр даҕаны дьоннор бары мунньустаммыт, бастатан туран, конечно, маны бары билсэбит, кэпсэтэбит, элбэх хонуннаахпыт, ону барытын эмиэ кэпсэтэбит. То есть социальный ситим курдук буолан тахаран көрөн хэп. Онно онно биһиги спортивный оонньуубут хас ылайы буолаллар. Онно этэргэллэ хаамыскатта хагалаан сахалыы туох бар спортивный ити оонньуунан барытынан биһиги дьарыктанабыт эбит. Аахымат доба буоллун эмиэ. Ол быыһыгар спортивный үҥкүү диэн бар биһиэхэ. Дьэ, дьэ, дьэ. Олохтоох, тойдахы Иһэтэ сиинэ айыахтаах. Сыахтаах. Оннуттан музыкальный буолуохтаах. Абсолютно тэп. Оччоҕуна биһиги эмиэ тыргыллы доруобуйабыт көнөр, ис санаабыт эмиэ барыта күүһүрэр. Онон дьаһал дьоннорбут билигин биһиги тоҕуончалаахпыт наһаа наһаа да буолтон элбэхпит диэххэ тоҕуонча. Ол түмсүүгэ кэлиэхпит тыл эмиэ айан хаддыр эдэрбэр түһэн иһэр курдукпун хөптө. Дьэ, дьэ, дьэ. Диэн вопрос бар бу. Мен онно кэлэммин аны биэс оҕолоннум диэххэ хөптө. Төрт уол Ити оһуохайдааҥҥа. Ото киирэммин диэхинибин хөптө. Онтон эмиэттэн биир-икки оҕолоох хаалан хаалыам баар. Онтон көмөлөһөр диэхинибин. Александр Журович, махтал көстөр этэргэллы аха олох биле хаҥан иҥэн үрдээчү опсина хадыр барыта урбут туппут курдук. Онтон дьа оһуохайдын баҕалааччылар кылгастык сүбэ курдук эт баһаалыста. Хайдах хагалыыллар эбитер олох тута киирэллэр дуу манна холбура өрөбүл аайы эһиэхэ кэлиэхтэрин хөп хайдагай? Дьэ, өрөбүл аайы кэлиэхтэрин хөп, онно харахтарынан көрөн үөрэнэллэр хөп да. Оттон билигин буоллаҕына биһиги дьэ хитиминэн бастаабынан буоллун, тугунан ыыта олоробут оһуохайдары. Дьэ, махтал. Аха. Угуйук саха телевизор арахсыман оһуохайдан. Иннигин көр эрэнэ, кэннигин хайыс махтана, үөһэ көр итэҕэйэ, уонна тулаҕын көр таптыы күнү доҕоттор. Саҥа күннэн барыгытын уруйдубут айхаллыбыт саҥа күн биэриигэ үөрэ-көтө уһуктабыт уонна элбэҕи эрэннэрэр хаһан даҕаны хатыламмат астык саҥа күн үүннэ. Онон барыгытыгар Үгүрү-үгүрү күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги эһиэхэ бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы ырааһы баҕаран тураммыт биэрибитин саҕалыыбыт, салгыыбыт. Онутан юрист сүбэтэннибитигэр бар ыйытыыларгытын биһиги бэлиэр туттубут. Онутан өссө даҕаны эһиги ыытаарыҥ аҕыс 94 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Онтон бүгүн халандаарбытын арыйабаттыыбыт. Хэтинни 13 күнэ бэлэтэнэр. Неделя күнэ сэрэдэ, онон сэрэдэбит хайдар сэргэх болун диэн баҕарыаххайыҥ сэмэйдик. Саха сиригэр бүгүн үһүс сылын инновация күнэ бэлэтэнэр саҥаны киллэрии. Күн доҕоттор, онон олохпут этэргалы балысханнык сайдар. Ата бүгүн биһиги киэн туттар мындыр өйдөөх, хулуу уонна бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев төрөөбүтэ уһун сэттэ сыла. Онон кини хайдах курдук бу норуотун туһугар ис сүрэҕиттэн кыһаллан үлэлээбитин Саха сирэ буолбакка бүтүн аан дойдуга үрдүктүк ааттыыллар. Биһиги билигин кини үөрэппит, эппит этиилэринэн сиэттэрэн холобур оҥостон үлэлии-хамныы айа-тута сылдьабыт. Онон биллэн турар бу бэлиэ күннэн хас биирдии хахайрын олохтоохторо өйдүүр булуктааххыт, онтон кини аатын үйэтиигэ олус элбэх үлэлэр ыытыллаллар. Онон өйдүүбүт үйэлэр тухары уонна махтанабыт. Үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдаҕый, ону халга эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска сүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 4 градус тымныы, илин эҥэр 30, күнүһүн сүрбэ 4, соҕуруу улуустарга сүрбэ 2, күнүһүн 13 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 18, күнүһүн 13 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ, күнүһүн 19 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 15, күнүһүн 13, Халыман дигир улуустарга 4, күнүһүн 34 градус тымныы. Дьааҥыга 38, күнүһүн 36 градус тымныы, хотугуларга улуустарга 30, күнүһүн 26 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 22 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 701 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 17-19 градус тымныы буолуо. Биир идэлээхпэр биэрэбин тылы Татьяна Филиппова республика сүрүн соннорун түмэн таһаарар эһиэхэ Эфирге республика сонуннарын көрөҕүт үтүө сырдынан. Быйылгы цифровой алмаз федеральный форум сүрүн тиэмэтэ регионнар бары салааларыгар сыыппараны киллэрии буолар. Онон икки күн устата сыыппара контенын сайыннарыы туһунан ыҥырылаах ыалдьыттар, спикердэр, модератордар түөрт көрүҥҥэ арахсан дьүүллэһэллэр. Чуолаан түргэн интернети ыраах сирдэргэ киллэрии, судаарыстыбаннай өҥөлөрү электроннай көрүҥҥэ уларытыы уонна да атын хайысхаларынан түөрдүнтэн тахса тэрээһин ыытыллар. Санаттахха, Саха сирэ дойду үрдүнэн цифровой трансформацияҕа бастыҥнар истэригэр киирсэр. Биһиги олохпутугар, күннээх олохпутугар хөпкө сылааһы туттан, электричество туттаммыт суолларбытын, автобустарбытын үлэлииргэ барытыгар итиннэ цифровизация тыын боппуруоһа буолар. Куорат уулуссаларын ырдатааһын уотун эмиэ цифровизация боппуруоһа бара турар. Ону тэҥҥэ биһиги билиҥҥи үлэбитигэр бу ЖКХ отрасльга күүскэ цифровизация боппуруоһун ыытачабыт. Инньэ гынан бу күннээҕи олохпутугар биһиги куораппыт олохтоохторо өссө үчүгэй олороллоругар биһиги бу цифровизацияны киллэриэх тустаахпыт. Бу бөдөҥ тэрээһинитинэн Саха сиригэр кибер түөкүннээһини утары үлэлиир киин арыллыыта буолла. Өрөспүүбүлүкэҕэ даанайдары харыстааһыны сыыппараҕа киллэрии үлэтэ инники күөҥҥэ турар. Ол иһин Саха сирэ Уһук Илиҥҥэ маннык киини арыйбыт бастакы субъект буолар. Бу тэрилтэ чааһынай да бөдөҥ да компаниялар докумуоннарын, систиэмэлэрин харыстыыр үлэни ыытыаҕа. Исписэлиистэр бэлиэтииллэринэн, билигин кибер түөкүннээһин төһө да киэҥник тарҕаннар, сорох тэрилтэ салайааччылара куттал суох буолуутугар сөптөөх болҕомтону уурбат. Ежедневно через наши серверы, через зарубежные серверы, вот вы сейчас видели на мониторе, и вот прямо сейчас мы разговариваем, идет DDoS-атаки, идут различные попытки взлома, подбора кодов. Для чего это делается? Во-первых, забираются персональные данные, данные, которые можно потом либо продать, либо, допустим, нанести какой-то вред. Да? И, конечно, Было бы неправильно, там, создавая, скажем так, ресурсы, не создавать кибер, свои кибервойска, но в данном случае это первый маленький якутский киберотряд. Саха сирин үрдүнэн 2021 сылтан анал дьаһалынан нэһилиэнньэ уйулҕа өттүнэн бигэ туруктаах буолуутугар туһуламмыт үлэ көдьүүстээхтик салҕанар. Бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэтээҕи уйулҕа киинин үлэһиттэрэ оробуочай сырыылара саҕаланна. Манна Алдан, Нерюнгри, Аллараа Халыма, Өлүөхүмэ итиэннэ Бүлүү улуустара киирэллэр. Ол курдук Бүлүү куоратыгар икки күн устата тэрилтэ салайааччыларыгар, уйулҕа үөрэхтээхтэригэр, Үөрэх үлэһиттэригэр идэлээх исписэлиистэр семинар ыытыахтара. Ону сэргэ Иркутскай уобалаһыттан ыҥырыылаах психолог кыттыаҕа. Биһиэхэ Республиканскай психологическай центр сүрбэ сылыгар аналлаах уонна регион для молодых программа чэрчитинэн бу салайааччыларга уонна психологтарга наһаа үчүгэй семинар буола турар. Бу семинар салайааччылар сатабылларын сайыннарар. Тренер буллаҕына Иркутскай куораттан Анна Козырева кэлэ сылдьар. Бу семинар олус сэргээтибит уонна холобур саҕаланыыта уже активностьтан саҕаланна диэххэ наада. Үчүгэй баҕайы, онуттан бу семинартан биһиги элбэҕи күүтэбит, эрэнэбит диэххэ. Дьокуускайга Лена киинэ театрыгар «Путь президента» диэн Саха сирин бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев туһунан документальнай киинэни көрдөрдүлэр. Режиссер Россия искусствотын үтүөлээх деятеля Никита Аржаков, сценарист Саха сирин народнай суруйааччыта Владимир Федоров, оператор Юрий Бережнев буолаллар. Киинэ биэһин үс мүнүүтэ устата көстөр. Михаил Николаев оҕо сааһа, олорбут олоҕо, ураты дьылҕата, өрөспүүбүлүкэни сатабыллаахтык салайыыта кэпсэнэр. Саҥа киинэ Михаил Николаев аатын үйэтитиигэ өссө биир кылаатынан буолар. Бу чааска сонуммут итинник, ситиһиилээх, таһарылаах күнү баҕарабыт. Үүммүт күҥҥэ үтүө сонун үксээтин, элбээтин диэн баҕарыккайыҥ сэмэйдик, онтон күммүтүн былааннырбытыгар туох сүбэтэ нааданай биллэн турар. Сулустар сүбэлэрин күүтэн кэтэһэн олорор булуктааххыт, эһиэхэ таһаарабыт Сулустар сүбэлэрэ. Хой, сарсыарда түгэр дьоһуннаах быһаарыныы ылынарга тиэтэйимэ, күн устата санаан хаста эмэ уларыйан сөп. Бүгүн туохха барытыгар холкутук сыһыаннастаххына, кэккэ уустуктар бэйэлэрэ симэлийиэхтэрэ. Оҕус олус таһаарыылаах ситиһии көтөллөөх күн, сарсыардаттан сырдыгы эрэ ыраҥалан, кэрэни өйдөөн көрөр дьоҕуруҥ бүгүн туох эмэ уратыга сирдииһи. Игирэлэр тус сыалгын ситиһэр туһугар тугу да кэрэйбэккэ хамнанаҕын. Арай үп-харчы өттүгэр болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Иэскэ баайыллыаххын сөп, чугас киһигин кытары бириэмэҕин атаарыыҥ, санааҕын көөнньүрдүө. Араак, бэйэҕэр эрэлиҥ күүһүрэн, дьон болҕомтотун тардыыһыгын, бу тус сылгын ситиһэргэр көмөлөөх буолсу. Төһөнөн дьон ортотугар сылдьаҕын, оччонон эйгэҥ кэҥээн иһэрин умнума. Хахай, харса суох буоларыҥ ирдэнэр, инникигэр сырдык саҕахтары арыйар түгэн үөскүөн сөп. Тас дойдуну кытары ситим олохтуурга киҥ хардыыларга табыгастаах күн. Чаҕылхай баҕа санааҕыттан аккаастаныма. Кыыс күн саҥата ханна да ыксаабакка наҕыллык сылдьарыҥ ирдэнэр. Уугун хана утуй, сөбүлүүр аскын астан, бүгүн бэйэҥ туруккар, доруобуйаҕар болҕомтоҕун уурарын оруннаах буолуоҕа. Ыйааһын, иккиттэн биири талар уустук сорук туруон сөп. Санаа баттыга оҥостубакка судургутук уонна түргэнник быһаарына охсоруҥ ордук. Скорпион эрдэ ылсыбатах дьыалаҕын оҥорор бэлиэ күнүммүт. Биллэн туран, билбэт хайысхаҕа аан бастакытын киирэр уустуктардаах, долгутуулаах буолуон сөп. Ол эрээри бу күн хаһан да хатыламмат уонна ураты. Охчут, бүгүн ситиһиэхтээх суруккун эрдэттэн былааннан, сэниэҕин, толкуйгун чопчу онно эрэ ыытарга кыһалын. Оҥорбут үлэҥ түмүгэ көстөрө эйигин кынаттыыр. Чубуку, Киһи санаатынан барыны бары кыайар, санаа күүһэ үрдүккэ көтүтэр, онон күннээҕи түбүктэн санааҕын сааһыланарга хайаан да быыс буоларыҥ ирдэнэр. Күрүлгэн, ыһыллыбыты хомуйар судургута суох, ол эрээри кыаллар, саҥа сибээһи олохтуур эбэтэр симэлийбити сөргүтэр түгэни мүччү тутума. Балыктар, өйгөр ыра санааҕын ойуулаан, оҥорон көрөр үчүгэйи түстээ, үтүө үтүөҕэ тардыһар, сарсыарда сибээһи салгыҥҥа сылдьар, үөрүйэҕи күннээҕи олоҕуҥ сорҕото оҥоһун. Тэтик онорбутун эһиэхэ кэпсиибит саҥа дьылбыт чугаһаата күн доҕоттор маныаха дьэ билигин аты эргиэн кинилэригэр бэлиэр харыйалар турбуттар маҕаһыыннарга бу харыйа оонньуурун буоллун араас гирлянда мишура киэргэл барыта атыыга тахсыбыт онон тахайдара биле бэл диэтэр киин куораппытыгар болуоссаттарга эмиэ харыйаларбыт аа дьо туран эрэллэр Бу бэҕэһээ көрбүтүм Орджоникидзе болустугар олох били Барыта турбут этэ киэргэлэрэ иилэллэрэ хаалбытын. Ленин болустугар эмиэ туруора сылдьаллар. Онтон өскө эн харыйаны туруоргун сөбүлээбэт буоллаххына, маннык ньыма баар. Кытайдар обургулар үрдэ сүрдүк толкуйдаабыттар. Баһаалыста көрүөххэйиҥ бу курдук күн доҕоттор. Эн тугу даҕаны киэргэтэрин наадата суох, этэргэлы бөх сыыс ыһыллыбат дьиэҕэр бу маннык ньыманнан харыйаны этэргэлы туруораллар. Хыаната буллааны сүүстэн тахса тыһыынча күн доҕоттор. Онтон кыанар киһи ылынар. Онтон холобура дьиэ кыллаах буоллаххына, харыйан суллубат бастан туран иккиһинэн былаана холобура дьиэ кылын эчэйин сөп. Тоҕо тоойдоххына нэбилэ эргиэр диэти пропеллер курдук. Ол иһин эмиэ проекторынан туспа ураты араастаан уларыйар. Онтон холобура эн бэн бүгүҥҥү настроениятын көрүөххүн сөп. Холобура уларытаҕын дии. Онтон дьэ шимпанзены үчүгэйдик көрөн олордоххуна сүдэ сүдүк үлэлиир эбит. Хайдах Маны буллаана бу Дьоппуон учуонайдара 6 сыл устата чинчийэн бараннар, быһаарбыттар, төһөнөн элбэх киһи шимпанзе үлэлиирин көрөр да, оччонон үчүгэйдик үлэлиир эбит кини. Көрөргө курдук биир даҕаны сыыһа оҥорбот, лох барытын уурбут туппу курдук оҥорор. Киһитээр үчүгэйдик диэбит курдук холбур артардыгар дии. Онуттан киһи хаһан баар сыыһар, онно сыыһар киһи элбэххэ үөрэнэр диэн этээччилэр, оларын маннык түгэннэр эмиэ баар буолаллар эбит олохпутугар. Британияҕа саамай кыра массыыналарга күрэхтэһии буолбут. Сүрүн бириис туох буолуой? Саамай сөп үөрүү-көтүү. А бу күрэхтэһиигэ араас маркалаах массыыналар киирсибиттэр. Суоппардар саастара эмиэ араастаһар, бэл диэтэр 90 саастаах киһи манна кыттыбыт. Кыра дьоҕус массыына саамай түргэнэ чааска 4-5 километры айанныыр, саамай ыйааһыннаах 90 киилэ буолар. Оттон хорохтор 166 киилэни эмиэ хайыахтарын сөп. Онуттан бу массыыналарбыт мотордара мотоцикл гиэнэ ол иһин былаана аа-дьуо кини айанныыр массыына курдук холбура түргэнник айаннаабат диэн биһиги этэбит уонна иһитиннэрэбит. Ити курдук күн доҕоттор тэтик оннорбут махтанабыт болҕомтоҕут иһин. Ото дьэ иннибитигэр юрист сүбэтэ бар, манна тон ыйытыылар бэлиэр киирэн эрэллэр. Көрөөччүлэрбититтэн Тихон Дормидонтов кэлэн эһиги ыйытыыгытыгар хоруйу этиэҕэ. Бүгүн темабыт көҥүл, ыйыттыгыт, хоруйуллугут. Ыйыттыгыт, хоруйуллугут. Онон тэргалы ыытын биһиги нүөмэрбитигэр станы бириэмэ бар. Уонна биллэн турар тута дьыбааҥҥытыгар этэн эрэн хоруйу ылыаххыт олус диэн Үчүгэй уонна табыгастаах. Арахсыман саха ханаалыттан. Көрдөрөр уонна иһитиннэрэр саҥа күн биэрии саха телевизорыгар барыгытын уруйдуубут айхаллыыбыт, үүммүт күн ситиһиини уонна табыллыыны эрэ түстээтин диэн баҕарабыт. Аты күн доҕоттор, эппитин хааммытын эрчийэхпитин наада, маныаха дьэ спорду таптаан чөл олоҕу тутуһун диэн биһи эһиэхэ мэлдьэтэбит. Билигин блогер уонна модель эһиэхэ көрдөрөр тэҥҥэ биһигини кытта хамсаныҥ. Үтүө сарсыарданан миигин кытта тэҥҥэ хамсаныаххайын. Бастакы хамсаныыбыт маннык буолар. Гантель ыллыбыт. Уонна выпады назад с весом. Биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Уонна салгыы инник үс-түөрт подход оҥоруоххутун сөп. Салгыы боди-бар ылабыт, ол эбэтэр дьиэҕитигэр швабра игин ылыаххытын сөп. Уонна упражнение на осанку диэн буолар. Үөһэ, аллара, үөһэ, аллара. Чара. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Так. Так. Уонна бүтэһик упражнениябыт. Маннык турабыт. Уонна илиибитинэн. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, Алта. Илиибитин уларытабыт. Так. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Хамсаныыларбыт манан түмүктэнэллэр. Ситиһиилээх күнү Махтанабыт күн доҕоттор, онтон соторутааҕыта Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр айар уустар креативная индустрия колледж устудьуоннарын оҥоһуктарын быыстапката үөрүүлээх арыллыыта буолла. Манна талааннаах дьон устудьуоннар оҥоһуктарын көрдөргө туруордулар. Сардана Худогизова тиийэн көрдө-иһиттэ көрүөххэйиҥ. Айар уустар креативнай индустрия коллеһын устудьуоннара билиҥҥи аныгы үйэҕэ норуот оҥоһугун үгэстэрин сайыннарыыга үгүс үлэни ыыталлар. Айан таһаарбыт оҥоһуктара өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит саха норуотун хатыламмат уратытын билиҥҥи кэм ирдэбиллэрин кытта дьүөрэлэһэллэр. Айар уустар колледж устудьуоннара кэтэр таҥастан саҕалаан ювелирнай уонна муос оҥоһуктарга тиийэ үөрэнэллэр. Мода араас буолааччы. Хылтан хыл уларыйан иһэр, ол иһин кадары билигин хүрбэ биир сүүйэ олорор буоламмыт оҥоһуктар более маннык современный хаос буолуохтаахтар. Любой простой оҥоһугу кадара хахалыы гынан уларытан оҥорукка хөп диэннэн хаалаабыппыт. Үтүктэн иин диэбит курдук буолбакка, хантан эрэ кыратык ылаан маннык сайыннаран иин диэбит курдук инник чубаайа үлэлэр үлэлэри бииргэ оҥорон таһарбыт. Ситим айар уустар колледж устудьуоннарын быыстапкатын көрөн саха норуотугар талааннаах ыччат баарыттан киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Уран тарбахтаах, ураты көрүүлээх эдэр көлүөнэ оҥоһуктарын түһүлгэтигэр араас эгэлгэ айымньылары көрүөххэ сөп. Ураты хатыламмат симэхтэртэн саҕалаан музыкальнай инструменнарга, бэл диэтэр сыахайдарга тиийэ. Үрүҥ көмүһүнэн оҥорбутум уонна эбии чарайыт уонна розовый кварц хаамысканы туттубутум. Бу сирэйдэрин, харысхаллары уонна ити үөһэ өттүгэр туох балаҕан, сэргэ уонна ат дьиэ кэргэн алааһа диэн буолар буолат уопсайа. Уонна аллараа түөрэтии ийэ аҕа барар уонна туох дьиэ кэргэн кута холбоон куттарын холбоон оҕо оҕо кутун таһаараллар диэн оннук толкуйдаабыппыт. Үрүҥ көмүстэн оҥорбутум. Отон күөрэгэй диэн бэйэтэ маннык туох үөрүнэн баай чычаах диэ. Маннык түргэнник баайдык көтөр уонна күөрэгэй дьолу аҕалар диэн смысллаах диэ. Оннук. Ол иһин именно күөрэгэй талбытым. Ону те сандар диэн тылынныгар маннык көтөһө дьарыйын диэ курдук. Ону те кытыытыгар маннык туох курдук күн тугун уотун курдук оҥоро сатаабытым. Вот ону күн анныгар көтө сылдьар диэ курдук дьоллоно хайыы сандаара. Араас кэмҥэ үөрэнэн ааспыт айар куттаах устудьуоннар үлэлэрэ көлүөнэлэр быстыспат ситимнэрин, хас биирдии киһи оҥоһугунан үйэлэрин уордуурун туоһулуур. Ситим быыстапка кэлэр көлүөнэни саҥа ураты оҥоһуктарга кынаттаан, саха норуотун баай култууратын үгэһин сайыннарыыга, сөргүтүүгэ тирэх буолуоҕа. Саамай сүрүммүт биһиги дойдубут уонна Сахабыт сирин духовно-нравственнай сыаннастарыгар олоҕуран ыччаттарбыт иитэрбит түмүгэ буолар диэн этиэхпин наада. Тоҕо даҕаны бу колледж уонна музей хас да сыл бииргэ үлэлииллэр. Онон бу биһиги маннык үлэлэр ыытыллалларын хайгыыбыт уонна өйүүбүт. Онон кэлэр да өттүгэр бу биһиги ыччаттарбыт иитиллэн тахсалларыгар преподавателлэр уонна бу иис-уус хайысхатынан дьарыктанар дьоммут, маастардарбыт өйөбүллэрэ хайаан даҕаны наада. Айар эйгэ уонна култуура сомоҕолоһуутун түһүлгэтэ Айар уустар креативнай индустрия колледжын устудьуоннарын ситим быыстапката сэтинньи ый устата Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр ыалдьыттары күүтэр. Сардана Худогизова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа күн биригэ юрист сүбэтэ бүгүн биһиги. ыйытыы уонна хоруй. 6 мүнүүтэ иһигэр успейдаан биһиэхэ ыйытыгытын ыытаххытына, Тихон Дормидонтов хоруйдуоҕа түһэ Ясырда. Бу иннинэ аттан мааҕын эфирим устата ыыттарбытым, оттон ыытын диэмин, онно маннык ыйытыылар бааллар. Мин 2-сүрбэ 2, сүрбэ 3 үөрэх дьылыгар учууталынан үлэлээбитим, 2016 сылтан үлэлиибин диэн суруйар. Сүрбэ 3 сыллаахха балаҕан ыйыттан декретный отпуска ылан по уходу олоробун, ыам ыйыгар үлэбэр тахсабын. 2024 сылга отпуск кэмигэр проезднойбун туһаныахпын баҕарабын. Оннук төлөнөрө хатанар дуу, отпуск күнүн толору ыларбар хайаан да 6 ый үлэлиэхтээхпин дуу диэбит. 221 сыллаахха туһана сылдьыбыт үһү. Итиннэ хоруй туһаныаххын сөп диэн. Тоҕо диэн бу 6 ый диэн бу хаҥа киирэр үлэһиккэрэ туһааннаах. Холобура, кини уоппускаҕа бырааба 6 ый үлэлээтэҕинэ уоппуска көрүллүөн сөп диэн. Онтон кини өр үлэлиир буоллаҕына полхуод олорбут буоллаҕына уонна үлэлии таххан баран холобура сайын дии сайын уоппускаҕа бараллар учууталлар бары онон кини проезднойун эмиэ туһаныан сөп икки сылга биирдэ кини ол бырааба эмиэ полхуоду таххарыттан эмиэ мэктиэлэнэр. Оччоҕуна былаана ыам ыйын ортотуттан үлэбэр тахсар түгэммэр отпуска хайдах ааҕыллар? Толору ааҕыллар былаан. Туһанар аха. Авансам эмиэ ылыахтарын сөп холобур учууталлар. Онтон отработкалыыр буоллахтара дии. Аны туран Боотур таажа хара бээтинсэ дии диалог чэпчэтии хас биирдии аты эргиэн дьиэтигэр маҕаһыыннарга дии ким көрбөтөҕө баарай дьэ. Атыыга батараха таабыт табаардарын, ол ата распродажаттан ылбыт табаары хөп түбэспэ булаан төптөрү ылбаппыт дииллэр ити хөп ту. Итиннэ хокуон этэринэн хааччах хуох чигинэ. Холобура кини ханнык эрэ түгэннэргэ эппиэттэспэт буоллаҕына, ол аата ненадлежащий диэн качествота игин мөлтөх буолла биллэн турар төннөрүлүөн сөп. Онтон технически сложнай уустук табаардар диэннэр бааллар, олор биллэн турар төннөрүллүбэттэр. Холобура, бу киһи ис таҥаһа игин эмиэ төннөрүллүбэт. Оҕо сүрбэ сааһын туоларын кытта холбуу фамилиятын уларытыан баҕардаҕына ханна тиийэри, ханнык докуменнар төһөннөн оҥоһулларый? То гражданскай турук акталара акталарын бэрийэр ото ЗАГСалар бааллар. Ол кинилэргэ бастаан дьэ бу уларытыаҕын баарар буоллаҕына ЗАГСаҕа тиийэр. Онтон ЗАГСа уларыппытын кэннэ уже паспортнайга баран саҥа паспорт оҥорторор. Участок арендаҕа турар. Аны оформлениеҕа биэрбитим отказ кэлэр вид пользования атын диэн. Ону хайдах уларытыахха сөбүй диэбиттэр. Ото арендаҕа холобура дьиҥинэн хуруллан турар буоллаҕа дии. Бу целевое назначение диэн, бу туһааннаах учаастак туохха туһаныллыахтааҕа диэн. Онтон ити правила землепользования и застройки, план межевания территории игин диэннэр бааллар. Онно ити зоната гын уларыйааччы. Ол иһин буолла итиннэ мэрияҕа бу куоракка холобура баар буоллаҕына мэрияҕа итиннэ ПМТ-га дуу, проект межевания территорий дуу, итиннэ холобура араастаһаар игин буоллаҕына зоналар атын уларытарга итиннэ комиссия үлэлиир. Ол хамыһыйаҕа хайбылыанньа биэрэҥҥит, ол холобура тугу уларытаҥҥыт, эбии бу арендаҕатын переоформи гыныаххытын сөп. Мин маннык ыйытыахпын баҕарабын администрация договорынан үс киһи харабыллыыр. Биир күн турар, икки күн өрүүллэр, отпуска бюллетень төлөммөт, больничный диэбит ту. Үлэлэрэ стажка ааҕыллыбат, хамнастарын налог туталлар. Бу сөп дуо диэн ыйытар. Газ, оһох, хаар күрдьэллэр, хоноллор. Ото трудовой холобура договорунан үлэлиир дьон эрэ худаарствоттан бу социальнай харалталаах гарантиялаах буолар буоллахтара дии. Онтон ити холобура суруйбутутарыттан көрдөххө ити договор оказания услуги өҥө оҥорооһун дуогабарынан арааскыта үлэлииллэр быһыылаах, төбиллэн турар кинилэргэ бу больничный да отпуска даҕаны төлөммөт, кинилэр бу үлэлэрин иһин вознаграждение ылаллар, то уонна соцстрахха, ити пенсионнайга, били пенсионнай чаастарыгар эбилик буоллун диэн хаччылаллар. Ол иһин буолла итиннэ ити трудовой договор уһуох буолан итинник үлэлээн олорор буоллахтара дии. ООО «Экосистема Якутии» киһи олорбот дьиэтиттэн ТКО твердый коммунальный отход суут быһаарытынан харчы төлөтөр. Бу сөп дуо ханнык сокуоҥҥа олоҕурарый? Якутск Экосити буолуо да? Буолуо. Дьон олорбот дьиэтигэр диир да. О хайда олорбот холобура вывоз мусора диэн ити региональнай оператордар диэннэр бааллар. Ол кинилэр буолла холобура эн квартираҕар олорбоккун ханнар олороҕун. Ол гынан баран хин биир ити мусор игин таххар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына ити олорбот буоллаххына эн дакаастабыллах буолуохтаах. Олобура ханнык эрэ справка буолуохтааххын. Киһи олорбот дьиэтэ дии. Киһи олорбот буоллаҕына, ото олорботун туһунан справка биэриэхтээх буоллаҕа дии. Ол аата кинилэр олорботтор бу операторын өттүнэн туһамматтар. Онтон по умолчанию ол аата баарынан кини холобура төлүөхтэй. Ити контейнер иин боппуруостара үрдээҕин тура сылдьыбыттара дии. Ол иһин итиннэ эмиэ төлүөхтээххит. Онтон туоҕа бүт түгэннэринэн... Алгыахпыт Тихон угуйук кэллэ. Махтанабыт саха каналын кытта бииргэ буоларгытыгар юрист сүбэтэ эһиги ыйытаҕыт биһи хоруйдуубут. Биһи хоруйдуохпута Тихон Дармидонов хоруйдуур. Маннык ыйытыы бар. Дорооболорун мин элимиэн ылар этим. Ол киһи атын сиргэ көспүтүгэр элимиэн хотуллан хаалбыт. Ата оннук дьиҥинэ хотуллубат буоллаҕа дии. Просто кини атын сиргэ көспүт буоллаҕына дьыалата ол урукку олорбут сириттэн хаҥа приставтарга барыахтаах. Ол иһин эһиги заявление суруйаҕыт, ол холобура урут урукку приставтарга бу дьыаланы бу киһи көспүтүнэн хибээстээн территориальнай принцибинэн ол приставтар отделениеларыгар көһөрүн диэн. Ханна даҕаны оннук хотуллан иин хаалар кыаҕа суох, ииһэ барыта онно мунньулла турар буолуохтаах. Ол иһин итинни ити хайбылыанньа суруйаҥҥыт ханна баар сиригэр ыыттарыаххытын сөп. Ото бээлэрэ эмиэ дьиҥинэн Оннук инфо аадырыһын билбэт буоллахпыт дии. Ол гынан баран кинилэр сведениены ыланнар иһин биир оннук ыытар эбээһинэстээхтэр. Дорооболорун опусканы барытын, ол ата сыалай ыларбын бэйэм билиэхтээхпин дуо диэбиттэр һэп. Аҥаар да таһатыыллар үһү. От итиннэ туох диэн дии били кэпсээччибит дии хаҥа дьыл буолуо икки нэдиэлэ инниттэн график отпусков бигэргэнэр диэн. Бу профсоюһу иин кытта учуоттанаан, дьон санаатын учуоттаан. Онтон холобура боллаҕына итиннэ Эмиэ икки өрүттээх. Киһи эмиэ өр сынньаныан баҕарар, онтон бу үлэ хаамыыта эмиэ тохтоон хаалыан сөп буоллаҕа дии. Ол иһин итиннэ дьэ аттаран туруоргытыгар итиннэ дьэ профсоюзкутугар игин этэҥҥит итинник холобур үксүн аҥаарданыы барар. Онтон улахан уважительнай биричиинэлээх буоллахтына дьэ профсоюзтарынан иин туруорсаннар толору эмиэ ылааччылар. Ол эмиэ бобуллубат гынан баран ото итиннэ эмиэ үлэ биэрээччини эмиэ холобур өйдүөххэ сөп. Бу манна улаана хуруйаллар односторонний хайдах кэргэниттэн арахсыах арахсыахпын сөбүй диэт арахсыан сөбүй диэбиттэр. То односторонний то арахсан дьоннор обоюудун арахсаллара сүрдээх эриэккэс буолар һэ. Ол иһин то односторонний боллаҕана оҕолу хокуоннай сааһалик сителик оҕолордоох боллаххына ЗАГСын өҥүө арахсаҕын онтон хокуоннай сааһалик сааһын сителик оҕолоох боллаххына суут нөҥүө, мировой худьуе нөҥүө арахсар буоллааҥҥы. Онно иккис киһи сөбүлэҥэ наадата суох, ол гынан баран, холобур иккиэн сөбүлэһэр буоллаххытына түргэнник араараллар, онтон бииргит эбит сөбүлэспэт буоллаҕына, дьэ ол эйэлэһэргэ игин судьуйа кыах биэриэн сөп, ол иһин уһун соҕус буолуон сөп. Все ыйыталлар. Бу ыйытааччы көрөөччүлэрбит хуруйалларын автор генин биле пунктуациятын, орфографиятын мин хайдах баарынан ааҕабын сөп өйдөнөр буолун диэн. 1975 сылтан 2 сылга диэри хоту улуус көллөөбүтүм, онтон киин улууска көһөн кэлэн пенсияҕа тахсарга Северный надбавка диэни олох кырана аахпыттар этэ. Онтон ити арктическай улуустарга надбавка диэн улахан буолааччы дии. Кэнники ыйыталаһа сылдьыбытым да, оннук суох диэбиттэрэ. Хас эрэ сыл хоту улууска олордоххо диэн надбавка диэни тоҕо ааҕыллыбатый ый диэбит. Айдьаатын? Ото ити надбавка уонна коэффициент диэн бу киһи хамнас сорох чааһа холобура баар буоллаҕа дии. Онтон надбавканы буоллаҕына киһи холобура аҕыһуон бырыһыан игин ити предельнай бу хоту сиргэ төрөөбүт, үлэлээбит иин буоллаххына холобура аҕыһуон бырыһыан эбэһээт ааҕыллар. Ол иһин ол холобура коэффициент эмиэ бу оройуонтан тутулуктаах, ураты тыйыс условиялаахтар коэффициеннэрэ үрдүк буолар. Онтон холобура ити улуустарынан иин арахсар. Ол гынан баран ити надбавкаҕа толорулбут буоллаххына, ол надбавкаҥ эйиэни үрдүү турбат. Холобура аҕыһуонтан бирээмэ сүүрбээн дыл барбат буоллаҕа дии. Холобура ол иһин итинник предельнай надбавканы ыллыҥ, заслужи гынныҥ да бүттэ. Онтон ити надбавка үксүн кэлии холобура манта атын регионнартан көһөн кэлбит дьоҥҥо холобура туһааннах. Онтон биһи төрөөбүт олорбут дьоннор сразу биһиги предельный надбавкалардаахпыт. Интэриэһинэй ыйытыы бар. Кытай электроннай ыйааһынын ылбыттар. Инструкцията кытайдыыр үһү. Тугу да ыйаабатым диэбиттэр хас хонук иэнэн төннүлүөҕүн хөбүй. Ото итиннэ дьоннорбут ити тао-бао игин диэн холобура араас эйгэннэн туһаналлар, сайтарынан туһаналлар, онтон хантан ылбытын суруйбатах, онтон маҕаһыын буоллаҕына эбэһээт инструкциялаайын буолуохтаах официальный манна маҕаһыынтан холобура ылбыт буоллаххына. Онтон аны весы диэн бу ыйааһын диэн техническай сложнай, ол иһин холобура итиннэ улахан итэҕэстэрдээ эрэ буоллаҕына аны төнүннэриэххин сөп курдук. Онон ити бырадабыаскар тахха сылдьаҥҥын баҕар кинилэргэ инструкция ссылката то YouTube игин диэн элбэх, YouTube диэн эмиэ баар, онон холобура онно эмиэ баар буолааччы. Махтал, өссө даҕаны ыйытыылар кэлэ тураллар сөп. Аны били бу иннинэ ыыппыттарын уонна билигин ыыппыттарын хоруйдуу сатаатыбыт. Өссө даҕаны эйиэхэ аны кэлэргин күүтэбит. Оннуттан эмиэ хоруйдары биһиги биэрэхпит күнү көрөөччүлэрбит. Билигин республика сүрүн сонуннара. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, үтүө сырдынан. Цифровой алмаз федеральнай форумҥа дойду сайдыытын сүрүннүүр регионнар сыыппараҕа көһүүлэрин киэҥник ырыттылар. Онтон бу Россия биир национальнай соруга буолар. Суолталаах тэрээһиҥҥэ өссө сонуну киэҥник тарҕатар сириэстибэ цифровой үлэтин ырытар семинарга муһуннулар. Онно Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора Олег Марков, Москваттан ВК компания салайааччыта, үлэһиттэрэ уонна продвижение и аналитика хайысхаҕа баар дьон кытынна. Мин санаабар биһиги ВКонтактены кытта үчүгэй доҕордоһуу сыһыан үөскэтиэхтээхпит. Бу социальнай ситимҥэ биһиги күүскэ сайдыахтаахпыт уонна ОКО кинотеатры кытта биһиги бу сессия түмүгүнэн кинилэр сакаастарынан сериал устуохпутун баҕарабыт. Бу бүтүн дойду кинотеатрыгар ОККО билигин оттон дойдубутугар олус элбэх киһи көрөр, интириэһинэй сериаллар усталлар. Онон биһиги эмиэ сериал устуохпутун сөп диэн кинилэргэ дакаастааммыт, көрдөрөммүт, бу сессия түмүгүнэн ол ону ситиһиэхтээхпит. Креативнай индустрия Уһук Илин саҥа экономикатын биир тутаах хайысхата буолар. Цифровой алмаз федеральнай форум биир былаһааккатыгар Арктикатааҕы стартап экспедиция Уһук Илин уонна Арктика 2025 диэн төгүрүк остуолу ыыттылар. Бу салааҕа тустаах үлэни былырыын балаҕан ыйыттан саҕалаабыттара. Онтон ыла креативнай экономика аҕыс сүрүн хайысхатыгар айар-тутар конкурс быһыытынан ыыталлар. Ааспыт сыллаахха бастыҥ үлэлээхтэр 1 мөлүйүөн солкуобайдаах бирииһи туппуттара. 11 регионнарга арктический стартап экспедиция буолуохтаах. Ону ол туһунан кэпсиэхпит, уонна туох анонстуохпут про арктический стартап экспедицию в странах БРИКС. Ону уже ол аан дойду барыахпыт, оннук же мероприятие оҥоруохпут. Потом биир дьоннорбут креативныйдар бутта, ону ол туһунан кэпсиэбит. Туох развитие, он популяризация креативного направления. Аха дойдуну көмүскээччилэр фондаҕа күн ахсын элбэх байыас уонна кини дьиэ кэргэнэ тиийэн сүбэлэттэрэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ 4300 киһи араас боппуруоһу туоһуласпыт. Хүрбэ тыһыынчаттан тахса ыйытыы киирбит. Ол иһигэр социальнай миэрэлэргэ тохтоон, дьиэни-уоту өрөмүөннэтиини, гааска ититэр ситимҥэ холбонууну чопчуластылар. Ону сэргэ байыастарга сүтүктээх дьоҥҥо харчынан көмө тула туоһуласпыттар. Онтон Аҕа дойдуну көмүскээччилэр фонда сүрүннүүр үлэһиттэрэ байыастар дьиэлэригэр сылдьан олорор условияны билистилэр уонна туох көмө наадалааҕын бэлиэтээтилэр. Кин куорат өттүттэн Уус Алдаҥҥа барааччы-кэлээччи дьон өрүс суолунан Кангалаас Суотту хайысханан айанныыр. Билигин онно сырыы бобуулаах. Маныаха ирдэбили кэһээччилэри хонтуруоллуур рейдэни күннэтэ ыыталлар. Онтон дьону-сэргэни салгын олбохтоох суудуналар таһаллар. Өрүс ситэ тура илигинэ уоран айаннааччылар, сатыы туорааччылар бааллар. ГИМС үлэһиттэрэ этэллэринэн, муус халыҥа билигин муҥутаан 30 сантиметр, сорох сиринэн лаппа чараас. Онон муус анныгар түһэр куттал суоһаабатын туһугар ирдэбили тутуһарга ыҥыраллар. Сокуону кэһээччилэргэ ыстыраап көрүллэр. Бу бүгүн бу Суотту биэригэр кэлэммит административная комиссия уонна полиция сотрудниктарын кытта рейдовай мероприятие оҥоро сылдьабыт. Оттон билигин муус чараас кытыытыгар бу фарватер өттүттэн өссө да сиикэйдэрдээх, онон техника дьон киирэрэ олус кутталлаах. Онон сэрэтиэм этэ бу Уус Алдан олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар бука баһаалыста бу өрүс мууһугар киирбэккитигэр ыҥырабын. Саҥа үүммүт күҥҥэ үлэ-үөрэх ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Билиҥҥи тэтимнээх олоххо оскуола оҕолоро үөрэҕи таһынан, уопсастыбаннай үлэни таһынан өссө бу тэҥҥэ дьүөрэлииллэр, тугу бэйэлэрин сөбүлүүр дьарыктарынан дьарыктананнар кинилэр дохуот аахсыахтарын сөп күн доҕоттор. Биир дьэ интэриэһинэй дьарыктаах киһи кытта биһиги эдэр корреспондеммыт Айина Захарова көрүстэн көрүөххэйиҥ. Итак, мен Захарова Ина Эгдер Рыскултун Аскас Үнөстөм. Бүгүн біз Захарова Инаан интервью келлибит. Таатта Игидэйигэр олорор биэс оҕолоох Захаровтар иллээх дьиэ кэргэттэригэр Алина иккис оҕонон төрөөбүтэ. Үөрэх бастыҥа, араас күрэххэ ситиһиилээхтик кыттар, IT-сфераҕа үгүс ситиһиилээх, олоххо көхтөөх кыыс биир сөбүлүүр дьарыгар торт оҥоруута буолар. Уонна билигин Алина торт астыырын көрүөхпүт. Иккинчи икки сылтан быһа торт астыыбын. Манан Типтилиттэн төрүттээх Байша Бульбов диэн торт маастара баар. Киниэхэ курстаспытым. Мин сөбүлээн шоколадный торт астыырбын сөбүлүүбүн. Олох бэйэм эмиэ ол шоколадный торт сөбүлүүбүн аҕай. Эн хайдах сыаллаах-соруктаах торт оҥорор буолбутуҥ? Онтон сылын суругум диэн дьону үөрдүтэр гына диэн этэ, бэйэбэр эбии заарабыта киллэрэр диэн этэ. Оттон улахан аҕар оннук дьон үөрдүнэр гына, интэриниэтэр тортастыр киһи баар буолуон гына диэн этэ смысл. Настя ураты торт астыргыттан тугунан дьарыктанаҕын? Өссө тортун ураты мин Ахсыс класстан була профессионал диэн күрэххэ кыттабын. Уркуталар skills өссө үҥкүүнэн дьарыгырабын. Буутунаатын Москваларын үҥкүүлээбиппин. Сыл саҥана. Онтон МПК-ларга олимпиадаларга кыттааччым. Эн тот астаах харчынан ханна туттаҕыный? Тот астаах харчым тонук эргиэ турар. Эмиэ ингредиент ылааччым, тустуун. Ону өссө түннэри эбии заарабыта киллэрбиппэр бэйэм баҕарар туохтарбын ылааччым. Оччом эмиэ телефоммун ылынным. Оҕолоор, эһи Мэлини курдук эбии дьарыктары булунан, үөрэҕи кытта дьүөрэлээн, талааҥҥытын арыйа туруҥ. Көрсүөххэ диэри! Ата билиҥҥи олоххо этэргэ туох барыта баар киһи баҕа санаата эрэ наада. Этэллэр дии билигин тугу баҕар гыныаххын сөп этэргэ баҕа били маннык киһи хайырый саамай сөп үлэлиэхтээх күндү доҕоттор. Бу үтүө сэрдээҕэр да кэлэр, ону үөрэ-көтө ааҕан тиэрдэбит. Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгин олохтооҕор Чурапчытааҕы аграрно-техническэй колледж газооператорыгар За вклад в развитие профтехобразования Чурапчы улууһун сыана бэтэрээнин бэлиэлэр хаһаайыннарыгар, үлэ бэтэрээнигэр, норуоттар икки ардыларынааҕы өрөспүүбүлүкэтээҕи улуустааҕы конкурстар лауреаттарын гран-при хаһаайыннарын, Саһарҕа үһүс көлүөнэ үҥкүү ансаамбылын чилиэнин, тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Попов Илья Николаевич 60 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, уруйдаах алгыстарын тиэрдэллэр. Эйигин мэлдьи кыһамньылаах, үлэтигэр бэриниилээх үлэһит быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбыт, киэн туттабыт. Оҕолоргор, сиэннэргэр дурда-хахха, күүс-көмө, эрэллээх эркин, тапталлаах аҕа, эйэҕэс эһэ буолаҕын. Ыарыы ыалласпатын, дьан-дьаһах дьалты хаамтын, үтүө ыраҥ туолан, санаабытын хатынан хитэн истиҥ. Доруобайдык дьоллоохтук өссө да ыллыы-туойа, үҥкүүлээн битийэ бар дьоҥҥун үөрдэ сырыт диэн кэргэниҥ, оҕолоруҥ, кийиитин, сиэннэрин бу түөһэ сарда сахалыы алгыстарын, истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин эйиэхэ аныыллар. Илья Николаевич 60 сааскын туолар бэлиэ күҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Күн доҕоттор, онтон мэлдьи көрөр булуктааххыта остуолга бу хибеккиттэн ноутбуктан ураты өссө манна үрдэ чүй үс хоппо бар. Бу хоппоҕо көрөгү курдук току току кулунчук биһиги ойуулукпут дьоруойа бар. Ырыаны буортулаабаппыт, ойуулукку үчүгэйдик ыллыыллар, ону истээриҥ. Бэл диэтэр бу маннык эһиги атылаһыаххытын сөп. Сказка Бэйби маҕаһыыҥҥа току эһигини күүтэр дьоҕус ураты астык сымнаҕас оонньуу. Онуттан хаҥа дьылга эмиэ холобура бэлэх быһыытынан оҕолоргутун үөрдүөххүтүн сөп. Хаха ханаалытын арахсыман, бииргэ булун. Өстөгөл үтүө сырдан күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевизорыгар саҥа күн биэрии, эһиэхэ бары үтүөнү, сырдыгы, ырааһы баҕарар. Хэтинни бэһис күнүгэр күн доҕоттор. Бырастыгын хэтинни 16 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Өксөкүлээх Россия аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Бүөккэ Бөтүрүөп уонна кини доҕотторо ырыа сырдык түһүлгэтин күндү көрөөччүлэригэр бэлэхтээри күүскэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Маҥнай утаа көрдөххө, бу дьиэ-дьиэ курдук. Ол эрэн, сахабыт эстрадатыгар сүрдээх улахан оруоллаах. Браво! Здорово! Дьиҥин көрөөччүлэр, бу Бүөккэ Бөтүрүөп дьиэтэ буолар. Киириэххэйиҥ. Алаһа дьиэ иһигэр чугас доҕоттор тоҕуоруһу мустубуттар. Бу мээнэҕэ булбатах, бэрт сотору кэминэн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура киинигэр Бүөккэ Бөтүрүөп доҕоттор диэн айар киһитэ буолаары турар. Маннык хабааннаах кэнсиэр үтүө үгэскэ кубулуйан быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллыаҕа. Онтубутун Бөтүрүөп күнү диэн ааттаабыппыт сыбыс суруйан хайыҥҥы бырааһынньыгытта хайыҥҥы күнү кытта ибээскилээммит. Онон бэйэтими туспа туох курдук буоллаҕа дии билин бренд дииллэр да оннук курдук буолан хаалла билин. Бүөккэ Бөтүрүөп Дуораан Рекордс устуудьуйата өссө тоҕус сыллартан үгүс эдэр талааннаах артыыстар үүнэн-сайдан тахсалларыгар төһүү күүс буолбута. Олортон бастыҥ холобур Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп. Кини норуокка таптаппыт үгүс үйэлээх ырыалара бу устуудьуйаҕа оҥоһуллубуттар. Аан бастаан үлэлэспит киһим Бүөккэ буолар. Аан бастаан кини аҕа, кини эрдэ опыта элбэх киһи буоларын быһыытынан миигин миэхэ сүбэлээн-амалаан маннык ыллыахха наада, маннык запистаныахха диэн сүрдээх үчүгэйдик утары баран мин альбоммун суруйбуттара уонна альбомум 97 сыллаахха сайын таҕыстаҕа дии. Батта оннук үлэлэспиппит дьонно онтон ылата күн бүгүнүгэр диэри туох эмит буолла даҕаны бу концертым буолаары гыннаҕына саҥа ырыалар үөскээн төрөөн ылланаары гыннахтарына ырыаларбын оҥоттороору гыннахпына бүөккэҕэ биллэн турар кэлэбин сүбэлэтэбин хайдах гынабын уонна куоласпын үксүн бүөккэҕэ уһулааччыбын Лэкиэскэ эмиэ уһулааччыбын, онон бу Лэкиэһи кытары Бүөккэни кытары тэбис-тэҥҥэ күн бүгүнүгэр үлэлээн кэллэҕим дии. Номнуо ааттарын оҥостубут эстрада эйгэтигэр хас да сыл тэтимнээхтик үлэлии сылдьар ырыаһыттар аан бастаан бу устуудьуйа аатын буруогун атыллаан киирбиттэрин субу баардыы өйдүүллэр. 2005 сылга күһүн кэлбиппит уонна буоллар ити олоҕум миэнэ диэн «Мин көтөр кыыл буолбатахпын» диэн ырыаны гитараҕа оҥорон дьэ аҕалбытым. Ону уһулбуппут баар этэ, онтон да үлэтин били студияҕа үлэлии үөрэйэҕим суох буоллаҕа дии. Ону дьэ иһин өр соҕус 2-3 чаас үлэлээтибит быһыылаах уонна дьэ уһулан бүппүппүт кэннэ иннэ тахсан табахтыыр туохтаах сирдээх убайбыт. Ону дьэ табаахтыы олорон эрэ этэр буоллаҕа дии. Мантан антах Киэсэ Дуораан Рекордс устуу дьиэтэ эн эйиэхэ аана аһаҕас диэн. Саха араадьыйаларын фонотекаларын туолуутугар Бүөккэ Бөтүрүөп улахан кылааттаах, урут да, билигин да үлэ үөһүгэр сылдьар буолан сотору-сотору саҥа айымньыларын оҥорон ыытар. күүстээх куоластаах, ыллыан баҕалаах оҕолору истэн, продюсер да быһыытынан таһааран, элбэх ырыаһыттары кынаттаабыта уонна нэдиэлэ ахсын диэтэхпинэ алҕаһаабатым, сыыспатым буолуо, биһиги радиобытыгар Дуран Рекордс студия нөҥүө таҥыллан оҥоһуллубут ырыалар олус элбэхтэр, күннэтэ киирэллэр. Бүөккэттэн киһи да быһыытынан олус үчүгэй, онон кинилиин үлэлэһэргэ олус чэпчэки уонна судургу. Кини бэйэтэ музыкант быһыытынан онтон бэйэҥ даҕаны билэҕин, биһи көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит да билэллэр. Киниэхэ тэҥнэһэр музыкант тарбахха баттанар. Доҕордоһуу диэн сыллары уҥуордуур сүдү күүс буолар. Ол саҕаттан бииргэ тутуһа сылдьар атастара өрүү аттытыгар бааллара элбэҕи этэр. Саха профессиональнай эстрадатыгар Бүөккэ Бөтүрүөп аата ааттаммыта ыраатта уонна күн бүгүнүгэр дылы кини тула ыччаттар даҕаны, улахан артыыстар даҕаны бары иннигэр сылдьаллар. Студия даҕаны баар буолан уоннаттан мин санаабар хаамай бу бүөккэ үчүгэй хаачыстыбата диэн эдэр эрдэҕиттэн күн бүгүнүгэр дылы үчүгэй майгылаах киһи диэн сыаналыыбын. Уонна уопсайынан бу биһиги эйгэбитигэр эстрадаҕа хаһан баҕар талаан, куолас, дар баар эбит буоллаҕына үчүгэй майгылаах киһи үйэтэ уһуур диэн Мин наарыннык санаалаахпын. Хатыламмат кэрэ киэһэ истиҥ-иһирэх сүрдээх сылаас эйгэтинэн кэлбит көрөөччүлэргэ туох эрэ саҥаны, сырдыгы, кэрэни бэлэхтиэҕэ. Бүөккэ Бөтүрүөп кэнсиэрэ мэлдьи үөрүү-көтүү аргыстаах, оннооҕор мэник-тэник да буолааччы. Биһиэхэ буолла доҕордуулар көрсүһүүлэр буолла. Иннигинэн буолла үөрүү-көтүү, чэпчэки, бэһиэлэй оннук буолар биһиэнэ. Онно хаама главный күргүөмнээх буолааччы, көхтөөх буолааччы. Сэтинньи 16 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура киинигэр Бүөккэ Бүтүрүөп уонна кини доҕотторо ыллам ырыа сырдык түһүлгэтигэр долгуйа күүтэллэр. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Наһаа үчүгэй хомус дьүрүскэн тыаһа саҥа күн биэригэ бу түһэ сарда Туяра Жиркова эһигиннигитигэр онньон ааста хомус аан дойдутааҕы киинин уонна түмэлин быыстапкалыыр халаатын хэбиэдиссэйэ импровизатор хомусчут уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна Дьиэ сырынан Дьиэ сырынан Наһаа үчүгэй олох били хомус тыаһын истэн хадара алгыстанныбыт ыраастанныбыт бу ньины сөһуохай туһунан кэпсэтэммит хайдара олох күүс сэниэ бөҕө ыллыбыт онтон Туяра эйиэхэ махта бастан туран оонньообуккар онтон бу улуу хомусчут дии Лука Турнин аатынан стипендия буолар. Ато бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Дьэ, быйыл хомус күнүн тэрээһиннэрэ дьэ ханнык күнтэн хаҕаланалларый? Оттон быйыл хомуспут күнүн тэрээһиннэрэ бу ый хүрба алта чыһылатыттан хаҕаланаллар. Оннуттан декада диэн ахсынньы алтыс күнүгэр диэри усталаан тэрээһиннэрбит буолаллар. Ол курдук арааһынай тэрээһиннэр буолаллар. Ханнык тэрээһиннэр олох наһаа интэриэһиргиибит. Быыстапка буолар. Быыстапкалар буолаллар. Хас даҕаны быыстапкалар ылыллыахтара биһи түмэлбитигэр. Ону интэриэһиргии дьоннор кэлэн көрүөхтэрин сөп. Кэнсиэртэр буолаллар. Аан дойду виртуоз хомусчуттарын кэнсиэртэрэ. Кытайтан ыалдьыт кэлээри сылдьар холобура виртуоз хомусчут. Ону тэҥэ оттон 30 чыһылаах хомуспут күнэ буолар буолла дии. Уонна оттон дьоммутугар эргэбитигэр оҕолортон хаҕалаан улахан дьоҥҥо тиийэ конкурстар буолаллар. Олортон өттө биирдэрэ Лука Николаевич Турнин аатынан эдэр ыччаттарга стипендия конкурса буолар. Ол ата дьэ хайдах быһыылаахтык ыытылларый ол күрэх? То ол күрэхпит буоллаҕына номнуо 11 сылым буолар. Сыала-соруга диэн Лука Николаевич Турнин диэн оттон биһиэхэ сахалартан бастакынан Саха сирин таһыгар тахсан хомустаабыт 4 сыллаахха бэйэтэ оҕотоҕун, ото 5-7 сыллаахха Чайковскай концертная залаҕа ансамблын кытта тахан хомустаабыт киһи буолар. Ол кини аатын суолун үйэтитии уонна кини хомустуур бэйэтэ туспа ньыматын дьоҥҥо-сэргэҕэ тэнитии, эдэр ыччакка тэнитии диэн буолар. Бу инникитин буоллаҕына, буолар эбит буоллаҕына, биирдиилээн оҕолор, биирдиилээн эдэр ыччат студент оҕолорго буолар этэ. 10 сылы быһа оннук буолан кэллэ. Ол онтон быйылгаттан буоллаҕына тэрийээччилэр ити норуот айымньытын дьиэтэ Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтэ толкуйдаан оттон туох диэн этии киллэрэн уопсайынан тэнийиэн сөп эбит уһуйааччыларга ыыттахха диэн. Уһуйааччылар ити ньыманы үөрэттэхтэринэ кэнэҕэски эдэр ыччаттарбыт, оҕолорбут үөрэнэллэр була ити ньымаҕа. Ол иһин буоллаҕына уһуйааччыларга быйыл оҥоруохха диэн быйыл уларытан биэрдибит. Дьэ, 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 маладьыастар. Анатан көрүөхпүт дьэ хайдах барта барарын. Аны ньыма диэтин дии. Эн билин бэйэн тохомустуур инки буларын быһыытын дьэ хайдах ньыма эбитий? Кини киэнэ буолланыттан бэйбэрэ диэн ити түргэн тэтимнээх манык хардары таары охсуулар киллэрэн холобура норуот ырыаларын, бэйэтин холобура айымньыларын эник манык тат-тат-тат-тат иннен холобура эник Эн атыгын да ну? Ото мин кыратык эрэ көрдөрүөхпүн Аха, биле хадыр норуот ырыатын игин, аха. Инник курдук. курдук холобура тэтимнээх хоҕус сөп төрүгэн холобура инник быһа тардан көрдөрдөххө ити курдук оттон кини бэйэтэ буоллаҕына хомусчут эрэ буолбакка оттон ырыа айааччы ырыаһыт буоллаҕа дии онон конкурспут хаамыыта буоллаҕына бастакытынан кини олоҕун-дьаһаҕын айар үлэтин сырдатар туһуттан оҕолор оттон уһуйааччылар биллиннэр диэн близ опрос буолар кини олоҕуттан айар үлэтиттэн хэп онтон буоллаҕына иккис түһүмэҕэ буоллаҕына бу турнирны тардыы бэйбэрэ оттон бу турнирны тардыыны тардан онно кини приемнарыгар олоҕорбут айымньыны толорон көрдөрүөхтээхтэр бэйэлэрэ айбыт айымньылара буолуон сөп эбитэр турнир айымньылара билигин куйаар ситимигэр бааллар ону истэннэр ону үөрэтэннэр иһитиннэриэхтэрин сөп уонна оттон уһуйааччы буолалларын быһыытынан оҕолору хайдах уһуйаллары үөрэтэллэри эбитий бу ньымаҕа диэн оттон презентационнай материал быһыытынан көрдөрөн уонна оҕолорун илдьэ кэлэннэр даҕаны хомустаан көрдөрүөхтэрин сөп оҕолорун кытта үөрэтэр оҕолорун кытта диэн оттон эдэр ыччакка 16-тарыттан 35 саастарыгар диэри стипендия стипендияны Таатта улууһун дьаһалтата олохтуур. Дьэ, дьэ, дьэ. Аха, онон оттон сайаапкалары бый 15-иттэн хүрбэ иһигэр диэри хомуйабыт, оттон баҕалаах эдэр уһуйааччыларбыт кэлэн кытталларыгар күүтэбит. Олох күүстээх мэһэнаабар астык, оны күүстээх кирси болара боло. Дьон маны сыаналыахха диэтэххэ олох били мин холобура мин иһиттим даҕаны били олох барыта астык дии. Онутан сыаналыахха диэтэххэ ыарахан буолуо, дьүүллүүр сүбэ манна кимнээҕий? А дьүүллүүр сүбэҕэ тохтоотоххоттон биһиэхэ быйыл дьүүллүүр сүбэбит олох компетентнай үрдүк таһымнаах Саха сирин культуратын министрин солбуйааччы Марина Владимировна Силина кини үөрэхтээһин өттүнэн курируйдуур министрэ солбуйааччы буолар. Ол иһин кини кэлэн дьүүллүүр сүбэҕэ биһиги директорбыт Дмитрий Дмитриевич Бестинов уонна Лука Николаевич Турнин төрөппүт сиэнэ Варвара Турнина диэн. Кинилэр дьүүллүүр сүбэҕэ олоруохтара. Онон сүрдээх компетентнай уонна оттон үрдүк таһымнаах дьүүллүүр сүбэ баар буолуо диэн. Оннуттан бары кыттааччыларга бу бэйэлэрин опыттарын тархаппыттар диэн сертификат туттарыллар. Холобура, бары педагогка барытыгар аттестацияны баралларыгар итинник кумааҕы наада буолааччы дии. Наада. Ол иһин буоллаҕына, оттон ол просто бу маннык конкурска кыттыбыт диэн буолбакка, кини бэйэтин үөрэтэр ньыматын кэлэн көрдөрөр буолла. Ол иһин ону распространение опыта диэн холобура сертификат туттарыллар. Ону толох этэргэ уһуйааччылар хасса күһүйүн дии, манна олох кэлэн хайаан даҕаны билдиннэр, он тоҕолорбутун ити курдук эмиэ үөрэттиннэр, атын ньымаҕа биллэн турар дии. Оннуттан опсиянан маннык холбора тэрээһиннэргэ киһи аҥардас кэллэҕинэ даҕаны элбэҕи билэр дии, дьон эргэ хайдахтаах курдук эттин декада чэрчитинэн быыстапка диэн, кэнсиэр диэн олох Этэргэ ылы киһи көрүөн эрэ баҕарар. Ну кэнсиэргэ тохтуур буоллахпына дьэ ханна хайдах туох буоларый? Уну та быыстапканы эмиэ кырдык быыһы арыйан көрөр буоллаххына дьэ тугу көрүөхпүтүн сөбүй? Ураты хомус бөҕөтө баар буолуохтаах. Оттон быыстапкаҕа буоллаҕына бастакы быыстапкабыт биһиэхэ Антонина Константиновна Никитина диэн оттон өр кэмнэргэ хомуһу тархата пропагандист Сунтаар улууһуттан төрүттээх кини бэйэтин үөрэнээччитин кытта кэлэн сүүстэн тахха хомуһу выставкалыаҕа уонна саха былыргы хомустарын кэпсиэҕэ, көрдөрүөҕэ хэп. Ити хүрбэ алтыс чыһылаҕа буолар. Ону таһынан биһиэхэ маастар-класстар буолаллар. Ити Хомуска. Аха, куйаар ситимин нөҥүө биһиэхэ виртуоз хомусчукка кыттыбыт Индияттан Рамасами диэн хомусчут мастер-класса буолар, бэйэтэ олох ыытыахпын баҕарабын диэн баҕаран. Онтон ахсынньы бастакы күнүгэр бите аан дойду виртуоз хомусчута Кытайтан кэлэр диэтим диэн, Ма-го-го диэн. Ол кини мастер-класса буолуоҕа. Онтон ону тэҥэ то кини кэлбитин таах мүччү туппакка оттон биһи виртуозтарбытын кытта ити Испирдиэн Шишигин, Альбина Дегтярева, Юлиана Кривошапкина, Варвара Степанова, Нария Ринанто кыттан хүрбэ тоҕус чыһылаҕа бу камерный концерт диэн. Маны хомуһу маннык чугастан тутан олорон хотугу норуоттар театрдарыгар буолар. Буолар, аха. Тутан олорон маннык чугастан истэргэ, көрөргө интэриэһинэй буолуо диэн. Наһаа интэриэһинэй, олох киһи истэн көрөн баҕарар. Онтон уонна Болгуо Тимири ыллатан диэн выставка выставкабыт буолуохтаах. Ити билигин уһаарыы бара турар, уһаарыыны сайыннарыы. Ону уһаарыллан биһи бэйэбит тимирбититтэн оҥоһуллубут хомустара кэлэн көрөөрүн. Дьэ, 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 дьэ. Сиһилии бартан оттон эһиги маннык социальнай тимнэргитигэр иин көрүөххэ буолла диэн бар. Махтал туйарайыака. Астыктык астын бу турнир, онтон тугу этэй? Хомус декадата эмиэ. Күн доҕоттор, манан биэриибит түмүктэнэр. Барыгытыгар ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт. Аныгы эпиир көрсүөххэ диэри, тэҥҥэ буолун, дьоллоох буолун.